kuidas siis turismiturundust võiks arendada ja just nende sama eelpool välja toodud kolme saare näitel, et meil on siis Tallinna strateegikeskuse esindaja Helena Sistova Pohlakes, mille annab põgus ülevaate, kuidas seda teemat võiks siis, kuidas seda võiks siis käsitleda ja kuidas seda turismindust paremini turundada. Ja päeva lõpuks, kui meil aega jääb, siis kindlasti ka väike arutelu kokku võtta, aga ma kutsun üles, et kui siin vahepeal tekib küsimusi rääkijatele, siis kohe võiksite oma küsimuse esitada. No kõige lihtsam seda teha on kirjutada nii-öelda chatboxi. Kui on väga-väga pakiline küsimus, siis võib ka käe tõsta. Piret jälgib siin ja me saame ka sõna anda. Meil on suurem osa meist, kes me täna siin kuulame, on ju tegelikult juba varem nendes protsessides kaasas olnud ja mitmed küsimused on siiamaani üleval. Aga me ka päeva lõpuks jätame aega, et siis seda teemat natukene käsitleda veel koos ja neid, võib-olla neid lahtisi küsimusi ka tõstatada ja ka miks mitte kirja panna. Nii et sellega siis ma siis soovin kõigile head kuulamist, aga ma annan siis tänase ürituse avasõnadeks sõna üle Tallinna kesklinna vanemale Monika Haukanõmmele. Ole hea! Tere päevast kõigile ja aitäh selle võimaluse eest praegusel hetkel jagada oma emotsioone seoses aegne arendusprojektiga, sest olgem nüüd ausad, septembrikuus, kui ma asusin kesklinna vanema ametikohale, olite teie juba teinud enamuse tööst ära. Ja nüüd oli minul võimalus siis nautida, nagu öeldakse, neid vilju, mida te liik kahe aasta jooksul olete teinud. Ma jagaksin teiega korraks oma ekraani ja annaksin hästi põgusalt ülevaate sellest, mida me oleme teinud. Minu kolleegid, kes on projektiga igapäevaselt seotud olnud, kindlasti räägivad nendest asjadest oluliselt täpsemalt. Nii ma loodan, et see õnnestub mul ilusti ja kenasti ning täitsa tundub, et kas te näete? Nii kaks juks küsin üle. Väga tore. Aitäh teile. Ja täna on siis tõesti see tore päev, kus me saame panna punkti ametlikult aegna saarele keskkonnasäästlike lahendusi loonud Euroopa Liidu projektile. Ning mulle tundub endale, et selles septembris saadik on see aeg väga kiiresti lennanud ja ma kujutan ette, et teie kui projektiga igapäevaselt seotud on inimeste jaoks. Need kaks aastat on samamoodi väga kiiresti läinud. Ning oleme tõesti ülimalt tänulikud meie projekti niinimetatud juhtpartnerile ja ka lihtpartneritele, et meid on kaasatud sellesse toredasse projekti, et arendada aegnal ja tegelikult siis laiemalt üldse väike saartel selliseid säästvaid turismilahendusi ja turismitaristut. Ning mida võib siis öelda tõesti kohe kokkuvõtvalt on see, et ökosaarte projekt oli edukas. Ma ütlen juba seda minevikus, aga ta on ka edukas edaspidi ja kindlasti on ta kasulik aegna saarele, sest täna tänu nendele tehtud investeeringutele said korda päris mitmed objektid, mis vajasid ilmselgelt uuendamist. Olgu siis tegemist jäätmemajanduse korrastamisega või ka puhketaristu korrastamisega. Ja nagu ma olen siin toonud, ka on siin välja kolm kõige olulisemat tegevust, mis me siis oleme aegna saarel teinud. Ning ma näitaksin teile ka põgusalt mõned pildid siis, ütleme nii, et siis minevikust ja tänasest olevikust. Et mida siis tehti? Jäätmejaam loomulikult, vanade hoonete lammutamine ja uue jäätmejaama ehitamine, mis on tõesti väga uhke ning meie jaoks oluline, et me oleme uuendamas ka jäätmekäitluse korraldust saarel. Kaardid, infotekstid, mis said paigaldatud 24 kohta, et tutvustada siis saare loodust ja ajalugu. Matkarajad said uue vaate, uue pildi, kaardistasime neid
ehitati pinke istumiseks ja kindlasti, mis on nagu meie jaoks ka hästi tore ja oluline, et me kasutasime kohaliku materjali. Külastajatele infoekraan sadamas, ilmajaam, ühendatud aegne kodulehe ja infoekraaniga ning automaatsed külastaja infoandurid. Et siin siis mõned hästi põgusalt teile pildid. Vanast, ehk siis vasakul siis milline oli varasemalt ja milline nüüd, et administratiivkaart ja neid on siis paigutatud 4 asukohta üle saare. Mulle tundub, et see lahendus on saanud päris tore ja meeldiv ja sellesse keskkonda ka hästi sobituv. Infosildid jällegi. Vasakul siis vanad infosildid või infopostid ja paremal pildil siis uus lahendus. Ja neid on paigaldatud üle terve saare 24 tükki ning eesti ja inglise keeles ning kindlasti on nad oluliselt kasutajasõbralikumad ja kergemini jälgitavad ning loomulikult ka uuendatud tekstiga, mis puudutavad siis aegna saart. Ning need on, mida me siin oleme siis näidanud, on tõesti, oleme soovinud anda teksti inglise keeles ja eesti keeles ning anda seal mitmekülgset informatsiooni antud siis koha kohta, kus see post täpsemalt infopost siis seisab, et olgu siis looduse kohta või vaatamisväärsuste kohta. Jäätmejaam, mida me peame ka samamoodi hästi oluliseks ja lõpptulemus on tõesti rõõmustav. Kui nüüd selle pildi peal vaadata, siis milline oli meie jäätmejaam enne ja milline ta on siis nüüd. Et kindlasti on ta oluliselt ilusam näeb välja, aga teisalt ilu, ega siis ainult ilu ei ole tähtis, vaid ka see, et on paremad tingimused käidelda siis jäätmeid vastavalt kehtivale korrale ning seda koguda ja ühtlasi siis paigutada ka siia varju alla vajalikku tehnikat. Nii et tänaseks on ka see valmis. Matkarajad oleme ära kaardistanud. Oleme siia kaks erinevat matkarada peale märkinud oma kaardile, et on nii nimetatud suur matkarada, aegna oma ja lemmiku matkarada, mis on nagu lühem oluliselt. Ning mis teeb nagu rõõmu, et matkaraja kaardistamisel on ära kaardistatud ka erinevad militaarpärandi objektid ja ka need on kaardile kantud. Ning et antud kaart on siis mugav kasutada kas siis tõesti välja printituna või ka siis oma nutiseadmeid kasutades. Matkarajad. Väga oluline osa ning need on siis markeeritud, et suunata inimesi, kust lähevad teerajad, et võib-olla ei toimuks ka tallamist nendes kohtades, kus me seda väga ei soovi. Ning lisaks markeeritud radadele on paigutatud ka istepinke. Ning oleme selleks kõik siis kasutanud kohaliku tuule murdu ja loodetavasti, kui on vaja neid matkaradasid ka tulevikus uuendada, siis jätkame sama radapidi. Nutikad lahendused. Infoekraan külastajatele. Selline suur, ilus, elektrooniline infoekraan on meil siis paigutatud sadamasse ning on sünkroniseeritud kodulehe küljega. Ning mida me seal teada saame või siis ka kõik külastajad, on tõesti, me saame transporti kohta, millal tuleb laev, millal läheb laev, kaart, matkarajad loomulikult, milline on ilm, millised kes pakuvad erinevad teenuseid ja e-ajakirjad. Ning viimase sellise tegevusena on paigutatud üle saare siis 6 andurit külastaja infokogumiseks. Ja need kohad on ka siin slaidi peal ilusti kenasti välja toodud ning sellega me sooviksime siis teada saata tõesti palju on, kui palju inimesi teatud punktides liigub ning aitab kindlasti planeerida ka meie tegevusi, et kas on juba oht sellele, et inimesi on liiga palju saarel ja võib-olla peab natukene mõtlema ümber, kuidas seda korraldada või seda ei ole. Et need andurid saavad kindlasti meile väga oluliseks sisendiks tulevikus.
Ning viimasel, selles mõttes sellest ilmajaamast ma hästi korraks ka juba rääkisin, aga siin on välja toodud ka, et mida, millist infot me teatud punktidest siis kogume, siis loomulikult põhja- ja lõunarannas me kogume veetemperatuuri infot, aga sadamas on siis nii ilmajaam, tuulekiirus, õhutemperatuur kui ka õhuniiskus. Ta aitab siis kindlasti ka inimestel, kes soovivad aegnad külastada, oma käike natuke ka planeerida. Ning aegna turundusmaterjali, need kohad, kust aegna kohta on informatsiooni võimalik leida, on toodud antud slaidil ja neid on juba tõesti päris palju. Ja informatsiooni tuleb ka järjest rohkem nii eesti keeles kui ka inglise keeles. Ning kõige lõpetuseks tahan ma siis tõesti seda öelda, et me oleme tõesti väga-väga tänulikud selle koostöö eest oma partneritele, Helsingi linna keskkonnaametile, Stockholmi keskkonnainstituudi, Tallinna keskusele ning loomulikult ka Foorum Virum Helsingile ning Tallinna partneritele, sest ma olen täiesti veendunud, et Aegna saar on kuidagi liiga vähe tähelepanu saanud, sest see on üks, Aegna saar on üks kesklinna minu arvates selliseid varjatud pärleid, mis väärib avastamist. Ning seda enam, kui meil on korona kriis jätkuvalt endiselt, et kui kaugele minna ei saa reisima ja ka puhkama ei saa minna, siis kindlasti tasub seda enam antud suvel inimestel leida ka Aegna saar ülesse ja ma olen täiesti veendunud, et kõik see, mida nad seal ka näevad, neid üllatab väga meeldivalt. Nii et minu poolt veel kord aitäh teile ja selle panuse eest projekti ning ma loodan, et need küsimused, mis meil endiselt on veel üleval ja võib-olla vajavad veel lahenduste leidmist ja kokkuleppimist, et ka need saavad lahendatud. Ning tänane lõpuseminar kindlasti annab selleks päris hea sisendi. Nii et aitäh ja kuulan edasist arutelu väga suure huviga. Suur tänu ja enne kui me tuleme tagasi projekti tegevuste tutvustamise juurde, ma nagu enne ütlesin, noh, Aegna saar on muidugi oluline pärl, aga neid väikesaari on Eestis palju ja kindlasti väikesaared on oluline osa Eesti looduskultuuri ja miks mitte ka nii-öelda turismimajanduse perspektiivis vaadatuna, et Tiina, ole hea, et äkki sa teed meile väikese ülevaate ja sul on täiesti 20 minutit ikkagi alles, mida sa võid rahulikult kasutada ja teha väikse sissevaate, et me natukene siis nagu paigutaksime need väikesaared enda jaoks võib-olla õigesse konteksti. No ma tänan sind, Harri, usaldamast mulle siukest vägevat ülesannetega. Ma nüüd ikka nii ägedalt nüüd ka kõike ei tea, aga doktoritöö ma kunagi saartest tegin. Ja võib-olla just sealt on hea alustada, et mis on üks minu põhiargument, et saartest, rannikust ja merest armastatakse Eestis väga palju rääkida. Aga kui tegelikult hakata tõsisemalt uurima asja, siis teatakse üsna vähe ja üsna palju on legendidel põhinev. Nii et sellepärast hoopis teise aspekti alt ja mis ma siin ikka räägin inimestele, kes siis saartel elavad või saartega tegelevad, nende minevikust või tulevikust, see on ikkagi nende asja, aga natuke teises kujutluses siis, et mida me üldse saartest teame, kui palju see Eesti kultuuris või laiemalt Eesti maakultuuriloos on esindatud ja mis räägib sellest paremini kui raha. Nii et sellepärast panin ma siia, mida ma loodan, et te kõik näete. Ma pidin paluma Pireti abi ja kõigepealt muidugi Piretil aitäh, et ta usaldas mind siin rääkima. Aga tehnilised vahendid minu Macil ei ole niisugused, mida ma ise suudaksin hallata. Nii et sellepärast Piret aitab mind siis nende mõningate piltidega. Aga nii, et oma doktoritöö tõesti kunagi Stockholmis ma tegin väikesaartest ja kui Piret kõigepealt küsis mu käest, et kas ma oleksin nõus rääkima ja et need on need saared, millega nad tegelevad, siis minu esimene reaktsioon oli, et tegelikult minu jaoks on need kõik väga suured saared. Et üldiselt olen ma tegelenud üsna palju väiksematega. Ja et siis natuke seda asja koomale tõmmata sai siis öeldud, et räägime siis Põhja-Eestist,
kus teadupärast Soome lahes peaks olema umbes 100 saart. Katsusin siin ennast proovile panna, et kui palju ma suudan neid peast kiirelt nimetada. Tegelikult umbes 25-ga saab hakkama ja siis läheb natuke raskeks. Nii et te võite ise igaüks ka proovida, et kui palju ja mida, mis meelde tulevad. Aga selle juurest ongi võib-olla hea tagasi tulla siis just nimelt selle argumendi juurde, et iga riigi raha peegeldab üsna hästi, mis on oluline. Ja kindlasti meie krooni ajal oli see ikkagi üsna silmapaistev valik nii kultuuri tegelastest kui maastikest, mida peetakse keskseks. Ja nagu te sellelt slaidilt näete, siis tegelikult meie 100 kroonine oli ainuke, kus oli natuke merd ja pankrannikut. Ja tegelikult ei ole ka Eesti Vabariigi aeg kahe maailmasõja vahel väga erinev sellest, et 50 kroonine selle sama pankrannikuga küll natuke idapoolsem tõenäoliselt kui nüüd sellel 90. 100 kroonisel oli ainuke, mis peale jõudis ja keskmine pilt on üsna huvitav, see kahjuks kunagi raha tähena ei realiseerunud, see on Eduard Viiralti kavand ka 50 kroonisele, mis siis natuke randlasi ja rannaelu kajastab. See, kui ma omal ajal veel nendel saartel sündinud inimesi intervjueerisin, siis väga paljud ütlesid seda, et rand on alati olnud tagaplaanil ja nii oli see ka Eesti Vabariigi ajal kahe maailmasõja vahel, et kaluri huvid ei jõudnud keskseks. Ja miks see nii oli? Olen ma natuke kirjutasin kiirelt, see oli ka üks Interregi projekt juba peaaegu 10 aastat tagasi, natuke vähem, see pärimust Eesti rannast, mis sai siis üsna imelik valik, aga just seetõttu, et need olid selle projekti saared ja rannad, et siis kokku võtta need jutud. Ja tänapäeval jah, turism on siin juba mitu korda mainitud, nii et tõepoolest unistus rannast ja liivast selleni tahan ma välja jõuda. Teine suur hallik materjal, mis kahjuks ei ole ilmunud, saarlased võtsid ette, et teha mereajaloo entsiklopeedia, aga ja selleks sai valmis kirjutatud siis jutt merest ja rannast Eesti kunstis ja kirjanduses, nii et see on teine materjal, mida ma siin praegu kasutan. Aga kuna ma olen geograaf, siis muidugi ükski geograaf ei saa ka ilma kaardita ja Piret, kui sa näitad järgmist slaidi. Aitäh! Siis see alustada seda pilti, et kuidas me oleme midagi ette kujutanud, ongi võib-olla siis, kuidas Eesti ja Eesti saared jõudsid maailma kaardile. Ja kuigi väga armastatakse öelda, eriti Naissaare puhul sageli korratud nii-öelda fakt, et 1270 on see, kui esimest korda on mainitud ja ka metsakaitset, mis tõepoolest on mainitud, siis tegelikkuses need kujutluspildid ka juba väga täpsete maailmamerede avastajate ja kaardistajate puhul, nagu olid seda hollandlased, see kujutluspilt Eestist ja tema rannikust oli üsna algeline ja joonistati neid nii nagu juhtus. Ja teise reana siin kõrval, kas keegi tunneb ära, mis koht on, siis sellega on tegelikult tegu just nimelt nendelt rahatähtedelt tuttava Põhja-Eesti pankrannikuga, aga siin juures Paldiski juures võib-olla tõepoolest UGA pankrannik on ja see sama vaade just, mis on põhiliselt siin umbes 100 aasta tagustelt joonistustelt ja akvarellidelt võib-olla kõige rohkem joonistatud ranniku lõik üldse, mis mul selle töökokku kirjutamise ajal leida õnnestus. Ja kui sa, Piret, näitad järgmist, siis ometi on püsinud rahatähtedel ja meie ettekujutuses, et meil see pankrannik siin on, siis kui te seda pilti vaatate, siis selle tagumise muuli juures, mille taga on siis see peetriaegne kindlus, siis te näete seda suurt valget laiku, nii et tegelikult sellest pankrannikust, mis nendel eelmise slaidi
akvarellidel ja joonistel oli, ei ole säilinud mitte midagi, nii et, et see on ühesõnaga see, et, et püsivat ei ole miskit et, et, ja mida tuleks ka siis veidi meeles pidada. Läheme siis edasi ja, või õieti küll tagasi kaartide juurde. Ja just nimelt, et, et kuna ma küll kunagi alustasin loodusgeograafina, siis Stockholmis õppides ja ajalugu alati huvitavaks pidades, siis ka oma allikmaterjalis kriitiliselt suhtudes, et kui me vaatame, see on siis nüüd Olaus Magnuse kaart, mis on kahtlematult üks ilusamaid ja täpsemaid, sest see on juba tehtud siis rootslaste poolt, aga kui siin vaadata Soome lahte, siis suundub ta kahtlaselt üles põhja poole ja jätkub Laadoga järvega. Ja kui me siis siin kõrval pildil ühte detaili vaatame, siis me usume, et need suuskade ja suurte keppidega ennast edasi aitavad inimesed merejääl võiks tõsi olla ja võib-olla ka lahingud, mida siin peetud on, et sõjamehed vastas leerist tänapäeva Soome ja tänapäeva Peterburi koha peal enam vähem. Siis kaardi Islandi ümbruses olevad merekoletised arvame me kõik, et oli ilus fantaasia. Nii et, aga just nimelt selle tasakaalu leidmine. Samal ajal väga huvitavaks jooneks on nende kahe suusataoliste asjadega jääl liikuvate meeste puhul see, et jääpiir Soome lahes on nüüd klimatoloogiliste kliimaajal uurimiste järgi üsna õigelt märgitud siin Tallinna Helsingi vahel on see piir, kus on umbes 50%-line tõenäolus ajalooliselt, et, et meri jäätub. Nii et ühelt poolt on siis kaart allikas, teiselt poolt fantaasia, kolmandalt siis oma materjali esitamise võimalus ja seda on geograafid alati teinud, nii et lähme kiiremalt edasi. Mõne näitega. Ja mida meil sageli ikkagi teetähisena tähistatakse, on, on siis tuletornid, nii fotod kui, kui maalidel, aga paljudel maalidel ei ole. Konrad Mägi, kes käis Vilsandil, siis Vilsandi rõõmsameelsed rõõmsad maastikud on näha, aga muidugi meie ajalooga väga paljud nendest tuletornidest ei ole säilinud Osmussaare oma siin läinud mooni on siiski olemas ja praegu kindlasti kõigil ei ole mitte tähelepanuta jäänud keri tuletorni saatus ja lootusrikas parandamine. Nii et lähme aga edasi. Ja loomulikult üks asi on see, mis on inimene teinud, aga teine asi on ka see, mis on loodus teinud ja nagu ma ütlesin, siis kaarte me oleme allikmaterjaline kasutanud ja Stockholmis eriti on seda nüüd juba umbes 30 aastat tehtud, et erinevaid ajaloolisi kaarte venitada võrreldavaks, nii et, et kui niimoodi kõrvuti panna Rammu saar erinevatel aegadel, siis igale ühele on selgelt silmaga näha, ei ole vaja erilisi eelteadmisi. Et, et see on tõesti muutunud ja no, Muuga sadam oli üks asi, mis, mis väga palju muutus. Muutis looduslikke olusid ja huvuste ja liivade liikumist, nii et, et sealt, kus oli küla, on, on saar praktiliselt kadunud ja säär saba on tal pikk ja suur juurde kasvanud. Nii et see on, mida geograafid teevad ja nii palju tõepoolest oma doktoritöö jaoks ma Rammu saart kasutasin, nii et, et see, need näited on pärinevad sellest ajast 90. aastatel, kui veel oli üsna palju elusinimesi, kes, kes olid saarel sündinud ja natuke aega ka kasvada said. Edasi lähme siis üldiselt, et siiski see, mis kaardile jõuab, on inimese otsustada. Ja mitte nüüd pikemalt sellest rääkida, see on üks teema, millega ma olen üsna palju tegelenud kaardist kui allikast ja sellest, et me kinnitame asju ja kui see kaardilt kaardile kordub, siis me hakkamegi uskuma, et, et ta tõepoolest olemas on ja täpselt selle koha peal asub. Loomulikult meil on eelis nende keskaegsete ja uus, vara uusaegsete meresõitjate puhul see, et
et enne koronat sai igaüks üle lennata kas Helsingisse või Stockholmisse ja tõepoolest vaadata, et need saared näevadki välja täpselt nii nagu nad kaardil on, aga sellegi poolest, mis tingmärke me kasutame, on ikkagi kokkuleppeline ja kultuuri osa, mitte midagi, mis seal loomulikult või looduslikult olemas on. Lähme siis edasi. Ja teine on siis nii, et huvitav, kui seda Nõukogude Sotsialistlike Vabariikide Liidu kaarti vaatate, siis kui Olaus Magnusel oli Soome laht liikus kahtlaselt kirde suunas, siis Nõukogude väiksed kaardimoonutused tähendasid seda, et ta siin hoopis kagusse on suunatud ja muidugi teadagi, et kaart oli üks salajane ja ohtlik asi, millest on siis Heino Mardiste üsna palju kirjutanud sellest nõukogude aegsest ja tema materjali ma siin ka kasutan. Ja kui kohe nimesid vaadata, siis eriti huvitav koht on siin keskel Petri Kindluse näiteks, mis ja muud üldsegi kirja viis, nii et see on jälle täiesti omaette teema, et missugust koha nime eelistada, missugust kasutust ja see on üks asi, mida ma olen randade ja saarlaste puhul alati rõhutanud, et see avatus väga paljudele kultuuridele ja sellest oma kujundamine ja kohanemine on olnud väga tähtis. Teine asi muidugi on puhas ajaloo ette kujutamine nagu selle Salumise nurga pildil 1905. aasta revolutsioon algus rannast, mis muidugi sellisel kujul pole kunagi juhtunud, aga oli vaja esitada. Ja kolmas jäänuk, mis mõnes mõttes on irooniline, et nõukogude aegsed merd piiravad postid ei ole jõudnud veel kadudagi, see on Kalarand, kui juba uus arendus uue ajaga merele pääsu uuesti takistab. Lähme siis edasi kaartide juurest, ei veel natuke kaarte, sest et strateegiline tähtsus on alati oluline ja just nimelt homme toimub Osmussaare keskkonnamõju hindamise programmi algus, kuna Osmussaare oli samuti üks nii-öelda minu saartest, siis rootslastest osmussaarlaste järel tulijad palusid mul selles osaleda ja nii, et kaitse ja strateegia on ka kindlasti, mida teiste Põhja-Eesti saate puhul peab arvestama, sest et Osmussaarel võib-olla on see nüüd kõige ulatuslikum, mis riigikaitse eesmärgiks radarijaam sinna plaanitakse. Nii palju kaartidest, kui nüüd edasi minna, siis nagu ma lubasin, et natuke ka kunstist, et kuidas seda asja on ette kujutatud ja nüüd võib-olla jätan ma teile ise vale mulje, et tegemist on väga rahvastatud kohaga vastupidi. Tegelikult need on just need maalid, akvarellid ja graafilised lehed, kus võib-olla kõige rohkem on inimesi just, et näidata, et siiski rannas on elu olnud, aga läbi vaadates umbes 2000 kunstiteost, siis suurem osa on sellised üksiku kõvera männiga pildid, kus inimest üldse ei ole. Naissaare puhul siis see on Maria Underi meriballaadide illustratsioon, ehk see tugev saare naine on kindlasti teine väga tuntud motiiv nii meie kirjanduses kui kultuuriloos kui ka populaarkultuuris. Üldiselt üsna tumedad ja kurvameelsed on need pildid Konrad Mägi tõepoolest jälle erandina, et peaaegu võiks arvata, et Vahemerega tegemist. Nii et minu teine asi või punkt, mida ma tahtsin rõhutada, on see, et rand on olnud rahvastatud, mis siis, et meie segane minevik inimese mingil määral sellest on kõrvaldanud. Aga lähme siis veel mõnede piltidega edasi, nii et need on nüüd jälle pildid, kus rahvast on palju, keskmine üleval on tõenäoliselt jälle fantaasia, aga rahvapidu võis rannas toimuda küll, aga enamasti me siiski näeme randlast kui tugevat meest või naist, kes üksinda toime tuleb. Ja Woodshaak või kaevust vee hankimiseks Pakrisaarel on siis see sama motiiv Olaus Magnuse kaardilt edasi elanud vähemalt 20. sajandisse ja meie kunsti ja fotodele jõudnud.
Aga muidugi 30-ndatel tuli ka juba uus tegevus, ei olnud ainult raske töö ja vaevanägemine, vaid oli aega ka maha istuda ja natuke juttu rääkida või ennast niisama lõbustada. Aga muidugi 40-ndatel tuli siis põgenemine ja paadipõgenikud ei ole kuskile kadunud. Eesti kunstis umbes 10 üsna löövat graafilist lehte põhiliselt maale, ma jooselt öeldes ei olegi leidnud sellest, et nüüd see meri, mis on siiamaani ühendanud ja sidunud, muutus järsku vaenulikuks ja lahutavaks osaks ka Eesti kultuuriloos. Nüüd veel kiiremalt kokkuvõtteks siis tekkisid 30-ndatel aastatel randadesse saartele uued tegelased ehk suvitajad, ja hoopis teiste ootustega väga ilusalt võtab minu meelest kokku selle see reklaam Leetse mõisa suvituskohale, et see on väga oluline ülesanne nüüd suvitajatega arvestama hakata ja mida neile siis pakkuda. Aga see on suhteliselt lühike. Kui me Euroopas üldiselt räägime peaaegu 200 aastast suvitajast kui rannaelu tegelasest, siis Eestis on see üsna lünklikult ainult umbes 100 aastat või isegi natuke vähe. Nüüdseks on muidugi hoopis teistsugused külalised, kui korona oma reeglid enne seda kehtestas, siis need suured kruisilaevad, mis kahtlematult Põhja-Eesti saartel eriti aegnele, oma jälje jätsid, kui nad neist mööda purjetasid ja laineid tekitasid. Aga see sama enesekriitika, mida ma tahtsin rõhutada, tuleb siis siin sellel ekraani poole vaadates parempoolsel pildil välja, ehk siia on saabunud uhke härrasmees Tartu Ülikoolist küsitlema rannainimesi ja nende traditsiooni ja pärimust koguma. Nii et minu jaoks oli üks esimesi ohumärke ja selgeid märke, et ma olen asjaga liiga kaua tegelenud, kui inimesed hakkasid mulle ütlema, et sa tead ise paremini, et siukest asja ei tohiks endale ükski akadeemiliselt mõtlev isik lubada. Ja lõpetuseks lihtsalt mõned sümbolipildid, et mida me ette kujutame Märt Laarmani maal, väga mitme Eesti riigi sümboliga, kus suhelduseks ka meri peal on haridust ja tarkust koguda valget pääsukest, aga samas siiski tega me ei raju mitte seda puud, mille peale me katsume oma tarkust kasvatada. Ja missugust tuleviku nägemust me siis tahame, on siis esiküsimus, peab ütlema järjekordselt, et need kaks pilti jälle Eduard Viiralt üsna tundmatu ja et tema ka on randa ja sadamat kujutanud ja siis suur industriaalne 50. aastate maal progressist ja suitsevatest korstendest, millest me oleme üsna palju ja kaugele tulnud. Ja nüüd olen ma täpselt 20 minutiga hakkama saanud, nii et nüüd jään ma vaitaita kuulemast. No suur tänu ja väga toreda sellise sissevaate eest meie kujutlustes erinevates aspektides nendesse saartesse. Ma arvan, et see on selline hea mõtisklus või anna meile hea aluse mõtiskleda, et mis me nende väikest saartest siis, kuidas me tahaksime siis oma kujutlustes ei saari ka edaspidi näha. Kas kellegil on mingi ad hoc siukene mõte, mida siia juurde kosta? Kui ole, sinna kui keegi tahab veel mõelda ja ise midagi kosta, siis muidugi need kaardid on alati need, mis tekitavad ühelt poolt on need tore jälgida, eriti kui on palju aega möödas, aga noh, ka meie projektil aegnas, noh, kui sa uut kaardi hakkad tegema, siis tekib kohe suur nii-öelda aktiivne diskussioon, eks, mis seal kaardil peab olema, eks, kas seal peab olema täpselt nii kõik, mis on kunagi seal olnud, kas kõike saab panna, seda enam, et kui vahepeal on ajaline katkestus on ja mälu on kadunud ja täpselt ei teagi kõike seda, nii et see võib viia mõnikord päris sellise tormilise diskussiooni, et Tiina, mis sina arvad, et kas kaart peab jääma nii raudpolt, nii nagu ta on, võib see ka ajas muutuda?
No igal juhul peab ajas muutuma ja igal juhul on nad ju kokkulepped alati, et mis on jõudnud, et mida meressõitjad üksteisel edasi jutustasid, oli võib-olla juhuslik, aga tegelikult ka selle pärimuse korjamisega on see, et kui kellegi vanaema teadis asja ühtemoodi, siis võib see muutuda faktina kaardi peale ja kinnituda, nii et noh, see on asi, millega ma tõesti olen tegelenud peale selle. Meil on ju veel kaartide puhul see, et meil on Rootsi nimed, võib-olla hollandlaste poolt kasutatud nimed, venekeelsed nimed, oma eestikeelsed nimed ja sageli me oleme eestikeelsete nimede suhtes suhteliselt tagasihoidlikud ja kuna neid kaartidele ei kujutatud, siis arvame, et neid ei olnudki, aga isegi need kõige tavalisemad nimed, kas või Tallinn või Paldiski esinevad juba oluliselt varem, kui nad ametliku kõnepruuki tulid, nii et selles suhtes igal juhul on kaart kokkulepe, et see oligi nagu üks mõte, et mitte kuulutada teda faktiks ja et see, mis kaardile jõuab, on ka väga suur kirjandus, et kes on alaesindatud ja kes on üleesindatud, selge see, et mõis ja kirik Eestimaal oli alati esindatud, aga saunik või pops mitte nii, et sellepärast ei ole see mitte ainult see, et väiksem ei jõudnud kaardile, vaid ikkagi ka teadlikud valikud igal ajal. Nii et edu, aga koha nimedest võib väga palju välja lugeda. Ja teises küll see on väga hea ikkagi, et need koha nimed ka ajaloolises võtmes neid meil tutvustatakse ja suur tänu veel kord ja jõudu jaksu sulle selle sama teemaga edasisel käsitlemisel ja uurimisel, sest et näeme, ega tihtipeal võib tõesti tulla ikkagi see küsimus, et sa ise tead paremini, sest et paljude saarte peal on tõesti inimesed, uus asukad, kes võib-olla tõesti ei teagi kõik, et keegi peab olema see mälu, kes selle vana asjaga inimesti nii uuesti toob. Veel kord suur tänu ja meie läheme siis oma programmiga edasi ja ma võtan siis kohe ette järgmise ettekande, mis osas... ma teeme niivisi, et ma lasen jagada Pireti loopiski, sellepärast, et muidu ma ei näe teid ja siis mul läheb järg käest ära. Piret, ole hea, sa paned meid slaidid ette. Ja nii nagu ma varem ütlesin, jah, et kaheaastane projekt on läbi saanud ja selle projekti raames me oleme ju läbi viinud terve rea tegevusi. Keskline vanem juba ilusasti tõi välja terve rea nii-öelda arendustegevusi, mis on jõudnud ka väga selgesti käega katsutava tulemuseni Aegnasaarel, aga peale selle me paralleelselt oli ju projekti eesmärgiks vaadata ka natukene laiemalt, kuidas siis väikesaartel ja meie projekti fookus oli ka siin see, et ja mis on ka Eestis täitsa tavaline, nagu me näeme, et saared pigem kuuluvad suuremate omavalitsuste koosseisu. Ja kui me räägime nüüd siin konkreetselt kolmest saarest, keda me selle tänase päeva jooksul natukene võib-olla põhjalikumalt käsitlema, seal hulgas ka Aegna, kuuluvad ikkagi küllaltki suurte omavalitsuste koosseisu ja kuidas siis peaks nende väikesaarte nii-öelda eluolu arendama, see on see küsimus, mis on viimasel ajal üha rohkem tähelepanu saanud, mida peaks silmas pidama, mis peaks olema üleüldse nende saarte nii-öelda väärtused, kuidas näevad neid saari nende saarte elanikud ja kuidas näevad nende saarte nii-öelda tuleviku ja funksiooni, miks mitte siis need, kes need saari tahaks külastada, see olgas ka need omavalitsused, kelle alla need saared kuuluvad. See oli see, mida me siis käesoleva projekti juures ka vaatasime ja Piret, kui sa lähed edasi, siis selge on see, et jätkusuutlikus on siin võtmesõna ja selle taustal me siis teada tuntud jätkusuutlikuse definitsiooni põhiselt, et tegelikult ette ruttavalt võin ju öelda, et saarte jätkusuutliku arengu aspekte saartel on ju käsitletud juba aastakümneid, väga erinevates piirkondades, ka Eestis on sel teemal erinevaid projekte läbi viidud, aga ikkagi, et natukene sellele teemale nagu tasakaalustatumalt sisse vaadata, siis oleks mõistlik võib-olla nii-öelda manad enda silme, et siis selline jätkusuutlikkuse
nii-öelda põhimõtete või aspektide, elementide nii-öelda iseloome, millest me siis räägime, kui me räägime jätkusuutlikust saarest. Ja siis me selle projekti raames oleme siis ühe sellise nii-öelda jätkusuutliku väikesaare strateegilise arendamise lähenemise raames siis välja pakkunud sellise nii-öelda joonise või mudeli, mis võiks selleks aluseks olla. Ja muidugi see siis käsitleb nelja põhikomponenti: keskkond, majandus, sotsiaalne ja kultuuriline aspekt. Ja nii nagu me juba Tiina jutust ka ilusti aru saime, et need aspektid tegelikult on kõik ka läbi aastasajandite ju nende saarte puhul asjakohased olnud ja võib-olla tõesti rohkem selline nii-öelda kuidas väikesaarel ära elada, kuidas seal toimetada. Ja aga teiselt poolt täna, kui me räägime sellisest rohepöördest, ehk siis väga palju tähelepanu pöörame siis sellisele keskkonnaväärtusele, mis on selgesti väikesaartele väga-väga omane. Aga muidugi ka kultuurilised aspektid, ehk siis ju huvitav oli vaadata, et noh, Osmussaarel militaarrajatiste rajamine täna, noh, need pole võib-olla nii suure ja pika väärtusega, kui näiteks siin samas Põhja-Eestis Peeter suure kindlustusega seotud tohutud ümberehitised ja vinged kaitserajatised, mida me täna ju peame väga selgesti muinsusväärtusteks ja mis tänasel hetkel on selgesti üks osa paljude nende saarte kultuurilisest iseärasusest ja väärtusest. Aga kindlasti ka sotsiaalne ja majanduslik pool, mis tegelikult käivad käsi käes ja eesmärk on ju nendel väikestel saartel ikkagi tekitada olukord, kus on püsielanikud, sest saared ilma püsielaniketa on muidugi ka väärtus oma, et aga kõik see teema, mis on siis seotud ja sellise sidusa kohaliku kogukonna rajamisega või ka uuesti rajamisega, seal on väga palju sellist otsest sidusust siis ka majandusliku poole arendamisega, et ilma majandusliku või majanduse arendamiseta saartel on väga raske ka ette näha, et seal saaks siis nii-öelda inimene elada. Nii, kõik need erinevad aspektid peaksid olema tasakaalukalt ühtselt arendatud ja kuidas seda siis saavutada, see on muidugi hea küsimus. Selle jaoks me siis ka siin projekti raames aegna näitel või piloteerisime sellist jätkusuutliku arengumudelit ja võib-olla siis järgmise slaidi juures natukene veel selgitada, et selline nii-öelda strateegiline arendamine või ütleme sellise arengukava koostamine on selgesti ülioluline osa nende väikesaarte eluolu pikaajalisel jätkusuutlikul arendamisel. Ja mis on strateegiline lähenemine? On strateegiline lähenemine, eelkõige lähenemine, kus me ikkagi väga selgesti paneme paika, mis on selle saare nii-öelda väärtus. Ja muidugi see tuleb paika panna kaasates kõiki olulisi osapooli, seal kas muidugi selgesti nende saarte elanikud, nii palju kui need seal on, see mõnel saarel on need rohkem, mõnel saarel vähem ja noh, üheks probleemiks ongi väga selgesti see, et see kogukond iseenesest võib olla väga amorfne ja ka selle kogukonna kaasamine, ütleme see kogukonna enda valmisolek selles teemas kaasa rääkida on väga erinevatel saartel. Aga sinna poole peaks kindlasti siis püüdlema, et see oleks strateegiline protsess, sinna peaks oleks kaasatud kõik asjakohased huvipooled ja oleks väga selgesti eesmärgistatud ja planeeritud. Et vähemasti meie kogemus ka aegna põhiselt seda teemat käsitledes me näeme, et tihti peale see väikesaarte arendamine ei kipu olema väga strateegiline, et lahendatakse jooksvaid probleeme, ad hoc, ja sellist väga pikka vaadet ei ole. Ja kui me nüüd tuleme sellise strateegilise planeerimise juurde tagasi, siis ka noh, siin 20 aastat tagasi, kui hakati väikesaartel väga selgesti siis arengukavasid koostama, siis ka seal kippusid need protsessid olema väga paljuski sellised formaalsed. Ehk siis kohalik omavalitsus tegi formaalselt ja noh, nii nagu paljude teiste omavalitsuste puhul copy-paste need arengukavasid ja ka selles suhtes need arengukavad väga palju siiski sellist strateegilist väärtust ju ei ole omanud, kuigi on ka paremaid näiteid Eestis. Ja sellepärast siis
kogu see teema ja alates siis kavandamisest, elluviimisest, aga ka ülioluline pool, et ka neid tegevusi siis plaanipäraselt üle vaadatakse ja nendest tulemustest õpitakse ja korrigeeritakse. Ehk selline strateegiline lähenemine on oluline ja nüüd on hea küsimus, et kuidas seda siis sellisele väikesaarele viia, kus see elanikkond on väike, kogukond on väike, kindlasti seal need probleemid, igapäevased probleemid on suured, et kuidas seda siis saavutada. Ja ütleme nii, et ega see väga lihtne ei ole, küll on see lihtsam ja peaks olema ikkagi see roll peaks olema siis sellel suuremal kohalikul omavalitsusel, kelle alla siis see saar kuulub, kes võiks siis seda protsessi ohjata ja ka siis seda mõistlikult ja kõigile sobival viisil keskselt ohjatuna läbi viia. Lähme edasi. Ja selleks ongi siis, noh, me oma siin projekti raames töötasime välja juhendmaterjali, kui nii võib öelda Piret, ja Piret läheb ja annab natukene täpsema ülevaate sellest, aga nagu ka te siin ka näete, et need samad põhiküsimused, et kuhu me soovime jõuda, kus me oleme praegu, kuidas me jõuame soovituni ja kuidas me teame, et me oleme kohale jõudnud või et me oleme eesmärgid saavutanud ning kuidas me siis peaksime seda tegevust edasi arendama. Ja muidugi kõige esimene samm ehk siis kokku leppida, ja siin on jällegi ülioluline roll mängida kohalikul kogukonnal, et mis on siis need väärtused, mis seda saart iseloomustavad, mille põhjal siis panna paika visioon ja muidugi selle kõrval ka siis hakata arendama need erinevaid tegevusi, sealhulgas ka majanduslikku tegevusse, nii nagu me juba varem koos oleme nentinud, et väike saarte majandustegevuse üks olulisemaid potentsiaale või võimalusi on ikkagi turism. Ja see turismi teema on sellepärast oluline, aga muidugi küsimus on see, et kas me millist saart me tahame, kas me tahame loodusturismi saart või me tahame bioturismi saart või me tahame veel mingisugust kolmastat tüüpi saart. See asi on esimene, mis tuleks paika panna ja jälle nagu ma enne ütlesin, kohaliku oma sellise kogukonna nii-öelda kaasamine on ülioluline, ehk siis nemad peaksid selle need väärtused ja visiooni paika panema. Kui need on paigas, siis juba need järgmised sammud on lihtsad, need nüüd sõltub sellest, kui keeruline või kui suur see saar on, eks ju, kui kompleksed on need küsimused, need järgmised sammud alates siis sellest, et kuidas siis hinnata tänast olukorda ja kuidas seada siis või välja selgitada need puudujäägid ja arenguvajadused, mille põhjal siis nii-öelda seada endale eesmärgid ja koostada tegevuskava. Ehk siis me ei saa rääkida mis tahes piirkonna jätkusuutlikust arendamisest, strateegilisest arendamist, kui sellel piirkonnal ei ole ikkagi mingisuguseid arengu eesmärke väga selgesti sõnastatud ja ka mõõdetavad ja ka ajaliselt paika pandud ja mingisugust tegevuskava. No, et see ilma nende eesmärkid ja tegevuskavata on no, väga raske öelda, et me seda saart plaanipäraselt strateegiliselt õiges suunas pikaajaliselt saaksime arendada. Need on need põhielementid, mis peaksid paigas olema. Ja kui sa võtad järgmise, noh, jah, ma juba tegelikult siin vaikselt annaksin jutujärje Piretil edasi, et ta siis saaks konkreetsemalt võib-olla siis selle sama, kuidas me seda nimetame, juhendmaterjal, mida me siis välja töötasime ja testisime ka aegna saare näitel. Noh, paralleelselt ka Soomes on seda ju testitud, et äkki sa Piret siis teid väikse ülevaate, mis see abivahend endast kujutab. Tere ka minu poolt. Kas mind on kosta? Et ma lähen siit edasi, et nüüd ei ole kosta. Nüüd ei ole enam midagi kosta. Jah. Aga kuidas nüüd on? Siin me kuuleme. Aga Piret ütles paar sõna. Mitte ühtegi. Vot see on see tehnilised vimkad.
Mikrofon on Harri, pane kinni selle mikrofoni, et ei kajaks. Kas nüüd on parem? Harri, pane sa oma arvutit kinni, siis piretab enda arvutit avada. Kas nüüd on parem? Nüüd on parem. Hästi. On mind kosta? Jah. Ühesõnaga, sa võid siis rääkida. Me ei tea kuulele, mitte kedagi. Mina ei näe ekraani, aga noogutage keegi ekraani peal, et kui mind on kosta. Nii. On kosta. Ma lähen siit kohe kiiresti edasi selle käsiraamatu põgusa tutvustamisega. Et kõik see materjal, millest Harri rääkis, on meil ka käsiraamatus kirjas. Et meil käsiraamat koosneb siis sellisest teoreetilisest osast ja konkreetsetest näidetest, mida me tegime projektis Aegnal ja Vasikasaaril. See käsiraamat on meil kolmes keeles. Eesti keeles ja inglise keeles on kättesaadaval SEI Tallinna kodulehel ja siis soomekeelne on kättesaadav Helsingi linnavalitsuse linna kodulehel, meie projektipartnerite kodulehel. Ja siis need ongi siis, et pakkuda kohalikele omavalitsustele, saareelanikele, maaomanikele ja teistele saare arendajatele soovitusi ja juhiseid, et kuidas siis selliseid linna lähedasi väikesaari terviklikult arendada. Ehk siis võtsime sellise laiema käsitluse, nagu Harri tutustaski juba, et mitte ainult turismi kavandamine. Ja mis on need targad lahendused, et miks see on just tarkade lahenduste abil väikesaarte arendamine, et siis siin me peame silmas andmekogumist, aga mitte ainult andurite abil, nagu seda tavaliselt mõeldakse, vaid ka see võib olla inimeste abil, näiteks siis, kui kasutatakse harrastusteaduslikku meetodit, ehk siis kaasatakse ka kõiki saare külastajaid või elanike, et keskkonnaandmete näiteks kogumisse, aga ka muudesse andmete kogumisse, et siis selle alusel kas siis teha saare keskkonnaseiret või siis planeerida külastuskorraldust. Ja siis lisaks sellele elektroonilisele käsiraamatule on meil olemas ka Exceli põhine töövahend, et mida siis saabki kasutada strateegia kavandamiseks, et seal on olemas siis detailsemad küsimused ja vastamist võimaldavad vormid ja see on ka olemas meie SEI Tallinna kodulehel ja ka samuti kolmes keeles. Ja siis, kuna teoreetilisest osas selles käsiraamatus Harri juba rääkis, et ma siin lühidalt tutvustan veel neid näiteid, et mida me projekti jooksul siis katsetasime saare tingimustes ja siis selles käsiraamatus anname ka oma hinnangu, et kui hästi need lahendused sobivad saare tingimustes siis edaspidi rakendada. Lisaks sellele on meil seal ka küsitlusuuringu küsimustik, mida saab siis väikesaare külastajatele esitada ja küsida, et selle alusel siis külastuskorraldust planeerida. Aga nagu ma ütlesin, siis need näited on kas digilahendused, millest siis ka juba Monika Haukanõmm rääkis, mida Aegnal on tehtud, ja siin on ka need näited juures, mida tehti Vasikasaaril või siis Harakasaarel, et Soomes oli siis neid näiteid rakendati ka mitmel saarel. Ehk siis keskkonnaandmete kogumine andurite abil või siis külastajate voogude ja liikumissuundade seire, looduskahjustuste jälgimine satelliidiandmete abil, looduse seire drooniga, näiteks linnupesade loendamiseks. Ja iga selle näite juures on antud ka hinnang, et kui palju see vajab investeeringuid, et ja siis, ja, nagu ma ütlesin peale selle, et kui sobiv ta on väikesaart tingimustes katsetamiseks, et võrreldes siis teiste sama tüüpi näidetega, et kas see on siis väga investeeringumahukas või siis keskmine või mitte eriti investeeringuid nõudev lahendus. Siis on meil ka üldsuse teavitamine digilahenduste abil, sellest samuti rääkis Monika Haukanõmm ka juba, et mida Aegnal on tehtud infotaflid ja Vasikasaarist valmis ka virtuaal video, siis et virtuaalselt Vasikasaari külastamiseks. Ja harrastusteaduse näidetest meil on kaks näidet, et soomlased siis kasutasid iNaturalisti nutirakendust loodusvaatluste tegemiseks ja meie Aegnal töötasime välja siis kooliõpilastele programmi, et uurida randades leiduvat mereprügi.
nagu teate, siis turism on samuti üks suuremaid mereprügi tekitavaid sektoreid. Ja samuti sai siis sellel projekti raames uut taristut rajatud saartele, et puhkealad, loodus ja matkarajad ja jäätmekäitlussüsteem ka siis Aegna saare näitel, ehk siis kuhu lähevad jäätmed ühel väike saarel, mis võimalused selleks on. Ja siin on siis see Exceli põhise töövahendi avaleht, et ma vist ei hakka minema sinna Excelisse sisse, aga põhimõtteliselt koosneb see samamoodi kolmest suurest blokist, millest Harri ka rääkis, et kuidas visiooni sõnastada, kuidas hinnata jätkusuutlikkust ja kuidas siis seada eesmärke ja töötada välja meetmeid ja samuti siis viimaseks, et saab valida loetelust oma saarele sobivad näitajad ehk mõõdikud, mille alusel siis hinnata, et kas saar liigub oma kokkulepitud visiooni poole. Ja siis siin all ääres on need erinevatel lehtedel saab siis klõpsata vajalikule tapile, täita tabeleid ja näiteks tegevuskava on võimalik siis kopeerida ka Wordi faili, et on lihtsam pärast selle tegevuskavaga toimetada edasi. Aga siis praegu on jah minu poolt ka kõik ja siin all on siis meie kodulehe aadress, et kus need projekti materjalid on kättesaadavad. Aga Pirjad, nüüd me vist läheme tagasi, et pane siis läheme, et teeme taastame vana olukorra, et äkki siis sellega seoses. Nii, nüüd on mind kuulda, ma loodan. Väga hea. Kas kellegil on veel küsimusi? Ma arvan, või vähemasti loodan väga, et kui te veel ei ole vaadanud sellele käsiraamatule sisse, siis need, kes te Väikesaartel sellise arengukavade teemaga kokku puutute ja need arengukavasid täna või siis ka tulevikus koostate, siis kindlasti me ikkagi soovitame seda käsiraamatut sellega tutvuda. Jah, see on, me oleme ta teinud ta selliseks lausa noh, Exceli põhiseks, nii on meie arvates väga ägedaks, samas võib tunduda, et tavatarbija või tava inimene saare peal ehmatab karjatades, kui ta sellise Exceli ette saab. Aga see on ikkagi eelkõige mõeldud nendele nii-öelda omavalitsustele ja nende ametnikele, kes siis ka peaks koostöös või vähemasti toetama sellist arengukavade väljatöötamist Väikesaarele, et nemad saaksid siis selle vahendiga toetada kohaliku kogukonda, et jah, päris kui saarel on kaks inimest ja nad istuvad maha ja võtavad selle Exceli ette, siis see võib-olla ei ole kõige mõistlikum viis Väikesaarele või võib-olla see liiga bürokraatlik viis, et seda on ka võib-olla lihtsam teha, aga kindlasti häid näpunäiteid seal saab ja selle nii-öelda puuduste kaardistamise osa, mis meil seal on, need küsimused on kindlasti väga head küsimused, et enda jaoks siis kompleksselt kogu see teema, need küsimused enda jaoks läbi mõelda, et jällegi see nii-öelda checklist on selles mõttes väga hea alusmaterjal oma nii-öelda saare tegevuste läbi mõtisklemiseks ja hindamiseks, et mis teil on olemas ja mis teil ei ole olemas. Kas kellegi läkki on tekkinud ka küsimus, kui olete vaadanud sinna käsiraamatuse sisse ja tekkinud mingisugune vastupandamatu soov seda rakendada ja kohe selle põhjal mõned täpsustavad küsimused esitada? Tundub, et ei ole ja ma seda ka eeldasin. Ma enne kui me anname sõna saare esindajatele ise ja kes võiksid veel siis ka natukene seda kommenteerima, ehk me nagu natuke sunnime teid sõna võtma, siis ma annaksin sõna enne veel ikkagi Tallinna linnale, ehk siis Merlin ja Aigar, et keskne vanem andis juba ilusa ülevaate, aga teil on võib-olla midagi tahate veel juurde kosta, olge hea. Aitäh, Harri. Aigar, kas sa oled kuuldel? Ma olen täitsa kuuldel. Et ma siin ütlen seda ainult, et Merilin teab rohkem rääkida, et selle kena projektiga, millega tegeletud siin sai, et mina olen kõige vähem sellega nagu kokku puutunud, et minu töölauale jõudis ta täpselt vähem kui täpselt sama palju kui 11 kuud tagasi.
et siin on tehtud nagu olulisi asju ja tollel hetkel mulle seda pakuti ja ma võtsin ta vastu, võiks isegi praegusel hetkel öelda, et kergekäeliselt ja mõeldes seda, et tegemist on, et siin mandri kesklinnas toimetatuna, et ega see väike saartel arvestades kõiki võimalike kitsendusi, kaitsekohustusi, ehituskeelu vööndite ulatusi, sihtkaitse vööndeid, et mõeldes seda, et üks see jäätmepunkti ehitamine, mis ta ikka on, et noh, et ennegi puukuur ehitatud ja selleks kulud või noh, sellised väiksed asjad tehtud, aga et see asi on ikkagi palju, palju väärikam ja palju tõsisem, et korduvalt sai projekteerida, ümber projekteerida, riigi keskkonna ametiga neid kooskõlastada, mida me ehitada tahame projekti seletuskirju ja kõik võimalike narratiive nagu sedastatud selle projekti osas, aga et see jäätmemajandus, need makarajad ja kõik asjad siis tänu kohalikele inimestele, tänu Merilinile ja kõikidele headele kolleegidele osakonnast, kellele ma oleks väga tänulik, et niimoodi nad seda pidi nad valmis said ja ehitus seaduslikus tõendavad dokumentid on ka kõik ära vormistatud, et selles osas me nagu suutsime selle lühikse ajaga käia päris suure, suure pika ja ma ütleksin ka keerulise huvitava tee läbi ja ma isiklikult ütlen, et mina nagu inimene õpib eluaeg, et ma õppisin sellest ka uusi tarkusi, uusi teadmisi ja väga palju andis ka väga hea kogemuse, et kus Merilin oskab veel öelda või peab rääkima, aga mida me tulevikus siis selle kõige selle looduga peale hakkame. Ma aitäh, Aigar, ja ma kindlasti nõustun Aigariga igal sammul, et ma omalt poolt siis ütleksin sellise projekti koordinaatori vaatevinklist, et projekt on Aegna saarele olnud kindlasti äärmiselt vajalik just seetõttu, et ta aitas tõmmata tähelepanu saarele ja et kui et seda saart märgataks, mis on, kuna ta on olnud pisut tagaplaanil võib-olla varasematel perioodidel, et ta on olnud nii-öelda kindlasti fookuses mitte nüüd ainult projekti tiimi jaoks, vaid ka Tallinna kesklinna valitsuse jaoks nüüd juba pikemat aega. Ja meil on olnud õnne selles projektis osaleda. See on siis Euroopa Liidu projekt, rahastatud regionaalfondi rahadest ja kuidas ta siis võibolla alguse sai, et minu suur sõnum on see, et taolised projektid on väikesaarte arendamisel hästi olulised. Et projekt sai alguse siis sellega, et panen siia taustaks ka ühe, proovin laadida ühe nii, kas meil õnnestub see panna. Kas te näete seda tausta? Näeme. Näete. Et siis projekt sai alguse tänu sellele, et Helsingi linna oli varasemalt väga positiivne kogemus koostööl ja nad otsisid soovi arendada siis loodussäästlikult uusi väikesaari ja viisil, et siis enne kui saarele suuremad rahvamassid niisama kohale kutsuda, et oleks siis läbi mõeldud ka see, et kuidas seda võiks teha, et ette mõtlevalt. Ja tänu sellele siis saigi Tallinna kesklinna valitsus, kellel on üks, haldusalal on üks saar, Aegna saar, osa sellest projektist, mis võimaldas seda saart arendada. Et seetõttu kindlasti tasub edaspidi järgmisel rahastusperioodil, mis siis on 2021-2027 ja ettevalmistused juba toimuvad, et tasub kindlasti hoida silm peal, kas on võimalik taolisi arendusrahasid veel saartele saada.
Ja mis ma tahaksin omalt poolt veel öelda, et ühtlasi siin projekti väga lõpufaasis meil õnnestus kokku panna siis Aegna saare turundusmaterjal. Ta on e-ajakirjana esialgu koos. Tahan öelda siin kohal tänusõnad kõikidele saare elanikele, kes meid varustasid imekaunite fotodega. Need on kõik teie fotode põhjal tehtud. Te olete siin ilusasti ära viidatud ja ilma teie panuseta seda ei oleks saanud teha. Ja just mulle tundub ka, et see on üks viis teid tänada selle turundusmaterjali koostamisel, mis läheb nüüd siis, töö ei ole lõppenud, vaid selle turundusmaterjali jagamine läheb siis edasi. Et need on järgmised sammud, mida me teeme, et seda külastust võimalikult meeldivaks teha kõikidele, kes Aegna külastus planeerivad ja sinna jõuavad. Et kas on näha, kui ma liigun ringi siin? Jaa. Nii, siis see turundusmaterjal on siis baseerub sellisel ideel, kus me oleme kaardistanud siin mitmekülgse looduse, mis Aegnal on, ühtlasi ajaloolise pärandiga, et siin me liigume mööda seda matkarada ja ühtlasi siis tutvustame, mis on oluline saare külastaja jaoks, et me teame, kui oluline on saarel siis käituda viisakalt, pidades silmas nii tuleohutust kui jäätme käitlust. Et kõigele sellele me oleme siin viidanud ja mulle tundub endale, et see on üks hästi, hästi ilus materjal, mida te kõik siis võiksite jagada, et saame selle teile kõigile nii-öelda laiali saata. Et siin sedasi ta läheb, näidates Aegnast kõige kaunimaid ja kõige paremaid vaateid. Siin niimoodi saab üle käidud kogu matkarada. Siin on väga tore tekst, mille aitas koostada loodusmaja haridusprogrammi metoodik Eliko Petser. Siin on selle teksti koostamisel on teksti koostamisel on kaasatud väga mitmeid erinevaid spetsialiste erinevatest valdkondadest ja siia oleme lisanud ka toreda mängu, mida võib siis nii-öelda, see on siis aegna mäng, seda võib siis nii silmadega lahendada, kui võib ka seda nii-öelda fotojahina kasutada, et pidades silmas, et neid siis erinevaid loodus tuleb hoida seda mängu mängides. Ning loomulikult oleme siia lõppu siis kõikide teenusepakkujate kontaktid ja fotod lisanud, et oleks teiega võimalikult lihtne ühendust võtta. Ja selline ta ongi. Et ma siiralt loodan, et teile ka see on kasulik ja meeldiv. Võt niimoodi. Minu poolt on see kõik. Aigar, võib-olla sina saad rääkida, mis edasi plaanis on. Kui kellelgi on minule küsimusi. Siis. Ma arvan, et kui nüüd tekib küsimusi, me saame veel päeva lõpus tagasi tulla, et kas Aigar tahad sa veel midagi juurde lisada või? Ma nii palju tahtsin ütelda, et eks siin päeval lõpus ja kava lõpus ja edaspidiselt, et mis saare tulevikust, et vähemalt saare elanike näole, mis on hea, et meil on nüüd oma partner, et
kelleks siis Saare üldkogu on valinud saarevanema Raul Ringi, kes siis on hakanud ka väga, väga südikalt nagu elanike huve ja saare poolt siis neid vajadusi nagu üles tooma ja siin asjaajamised teatud on käivitanud ja teatud uus vaade on nagu erinevatele toetusmeetmetele, mis puudutavad siin väikesaarte programmi riikliku enne kõike ja siis ka võimaliku ajaasustusprogrammi, et eks tuleviku teemad on need, mis esmajoones mis vajab nagu lahendamist, et see loodu, mis praegu, millest nagu juttu enne kõike on olnud, see vajab nagu hooldamist, säilitamist ja nagu siin ka ennem kõlasse matkaradade teema ja võib-olla puhkealade, et ka kindlasti nagu edasi arendamist. Siis teine märksõna on kohalike elanike vaates, mis vajab nagu ütleme, et linnaosavalitsus siin üksi ei ole suutlik, aga kas koos siis teiste ametkondadega linnasüsteemis, mis puudutab siis saarele pääsetavust ja saarelt linnasaamist, ehk kohalike elanike transport ja nende transportiga seotud kulusid, siis ka miks mitte ja kindlasti on vajalik ka mõelda vajaliku transportivahendi soetamise peale, mis võimaldab siis lisaks helikopteriga, mis on hirmkallis, et ka saarega siis aastaringselt nii kõikidel aastaaegadel ühendust pidada. Ja siis üks teema on veel see, mis puudutab nagu sadamat, enne kõike, mis käesoleval aastal on plaanis selle sadama süvendamine. Saare vanema poolt on tõstatatud teemaga sadama nii-öelda käitlemine, kuidas kõik alused või kuidas mahuvad alused sadamasse ilma teine teisele tüli tekitamata, et inimesed saaksid saarele ja saarelt ära siis on need siis väiksemad sorti ristluslaevad või siis liinilaev, et need küsimused kõik ja kunagi võib-olla järgmisel aastal ka või lähitulevikus õnnestub saada nagu pakkujate näol paremat konkurentsi, et võimalikult seda ikkagi seda transportiühenduse kvaliteeti nagu parendada. Ja üks küsimus on selles osas see, et kui palju ja seda ikkagi ja siin see on kindlasti meil heaks partneriks, et kui suur või väike saab või paras, mis on selle saare paras taluvuskoormus, kui palju inimesi ta suudab vastu võtta siis hooaja jooksul, et teadupärast suve jooksul inimesed käivad, et ei kahjustuks need loodusväärtused ja teisalt ka inimesed tunneksid ennast mugavalt. Nad saaksid teenindatud ja siis ka mingil viisil esmajoones toidustatud, kui juhtub midagi või sellised vajadused oleksid rahuldatud. Ja eks siin peab vaatama ka seda loodusmaja, mis on üldjoontes suunatud loodusharidusprogrammide läbiviimisele, seda nii kooliõpilastele kui ka miks mitte täiskasvanutele. Et tuleb saavutada selle taristu nii-öelda, kuna seda on tehtud juba päris ammu, siis eelmise kümnendi lõpuaastatel, et eks see vajab parendamist ja järgi aitamist ja ka miks mitte mõelda seda veel mingit muud lisaväärtust, on see siis vajalik viisakas meelelahutus saarel on, et siis lisaks matkad, võib-olla ka mõni väike akustiline kontsert või mis iganes, aga me peame seda asja ilmselgelt ja anname endale aru, et ei saa suurt, arvestades kõiki kaitsekohustusi, me ei saa suurt rahvaste rännet ja suuri festivalega midagi seal korraldada, et ikkagi enne kõike on oluline arvestada kohalike elanikega, arvestada kohaliku ettevõtjaga ja või teha kõik selleks, et säilitada olemas olevaid loodusväärtusi, mis on selle saare puhul oluline, et kuna siin on, et ta juttu sellest, et ta on avastamat
kohta pärl ja ta on niisugune loodusnautlejate vaikust, rahu ja kvaliteet loodusturismi ihkavate inimeste sihtkoht ja noh, on arendada, et ta peab selleks saama. Aga ma veel kord ütlen, et ei ole põhjust ja ei ole ka soovi tekitada sinna suurt, ma ei tea, metropoli kõrval olevat, kuidas ma seda ütlen nüüd, siukest meelelahutus Hollywoodi ega Disneylandi, et ma ei oskagi muutsin midagi öelda, et minu poolt kõik, et aitäh veel kord saare elanikele, saare ettevõtjatele ja kõigile koostööpartneritele. Väga hea, suur tänu, aga võib-olla siit ongi sobilik edasi minna ja anda põgusaks ülevaatuseks sõna siis teiste nii-öelda naabersaarte esindajatele, et meil on siin Naissaare saarevanem Toomas Luhaäär. Äkki sa ka lühidalt annad ülevaate, et mis on need viimased arengud nüüd selle eelneva jutu põhjal teie saare peal ja mis võiksid olla need võimalikud järgnevad sammud sealhulgas ka äkki võimalik koostöö teiste saartega. Ole hea! Tervitus kõigile! Ma loodan, et mind on kuulda. Jah, on kuulda. On väga hea. Et mis Naissaarde puutub, siis kõigepealt suur tänu see materjal, mis te olete koostanud, on tõepoolest küll põhjalikumalt tutvamata, vaid piirtudes selle infiga, mis ma täna sain, kindlasti sellise saare arenguperspektiivide arengukava välja töötamisel võiks olla väga heaks abivahendiks ja kindlasti ma kavatsen sellega ka lähemalt tutvuda. Nii et selles osas suur tänu. Aga mis Naissaart puudutab, siis võib-olla, et aru saada kõigepealt, kui palju mul aega on? 10 minutit kindlasti. Okei, ma katsun 10 minutiga hästi lühidalt kõigepealt võib-olla kolme sõnaga, et mis see Naissaart täna on. Naissaar on nüüd meil täna, kui see nüüd puudutab just kohalike inimesi. Naissaar on meil siis täna selline saar, kus elab 22 püsielanikku, kus on siis moodustatud selline kogukonda ühendav MTÜ, mille nimeks on Naissaarlaste kogukond ja kus on ligi 60 liiget. Ja tuleb tunnistada, et selles mõttes see kogukond on ühtne ja tegelikult üksteist toetav. Kui nüüd rääkida nendest sihtidest, mis siis Naissaar enda jaoks seadnud on, siis kõige lühemalt võttis selle kokku meie hea kirikuõpetaja Patrick Curson, kes seadis selle 3K printsiibiks. See, et selleks, et üks saar normaalne välja näeb, peaks olema täidetud 3K, tegelikult siis kirik, kõrts ja kool. Antud juhul me esimese kirikuga meil väga hästi, isegi Rootsi kroonprinsess on selle sisse õnnistanud. Mis puudutab kõrtse, siis siin meil natuke arenguruumi võib-olla veel on, aga on ka päris hästi, aga mis puudutab kooli, siis meil on ainult üks koolilaps, kes käib Prangli koolis. Et sinna maale meil on kõvasti arenguruumi. Mis puudutab meie saare nüüd niisuguseid kaugemaid ja lähemaid tulevikke, siis me oleme suutnud koos linnalabori abiga teha saare arengukava. See on küll nüüd mõnda aega vallavalitsuse laua peal seisnud, aga ma loodan, et see asi liigub normaalselt edasi. Ja selles arengukavas tegelikult me oleme läbi mõelnud kõik need probleemid, mida täna on ka lühidalt ju siin käsitlemist leidnud, et milline peaks olema see saare tulevik. Ja selge on see, et arvestades seda kaugust pealinnast, arvestades seda saare eripära, selge on see, et turism saab olema üks oluline osa, vähemalt kindlasti Naissaare ilmselt ka aegna lähitulevikus, millega tuleb arvestada, millest ei saa üle ka ümber. Aga ilma selle hargmaise kogukonnata ei ole see päris see, sest tegelikult, et ära tunnetada tõepoolest seda, millised on selle saare riskid, millised on selle saare tegelikult vajadused ja võimalused, sa pead elama selle koha peal, et sellest aru saada. Ja tõepoolest see saar oma olemuselt on väga haavatav. Et kui me võtame üle-eelmise aasta näite, siis seda saart külastas 25 000 turisti.
Ja kui ilma organiseerimata need 25 000 turisti sinna saare peale laiali lasta, siis ega sellest saarest lühiajaga midagi järgi ei jää. Et see eeldab veel kord seda väga korralikku läbimõtlemist, kuidas seda turistide hulka piirata, kuidas neid niimoodi suunata ja kontrollida, et see jätaks võimalikult väikese jälje saarele. Ja meie nüüd selle kandi pealt oma arengukavas olemegi ka lähtunud seda teed, et turism, jah, kindlasti see on väga oluline nii kohalikule ettevõtjale kui ka Eesti inimesele, kellel tegelikult on õigus külastada Eestimaa kõike nurki kaasa arvatud saari. Ja kuidas seda teha ikkagi niimoodi, et oleks saavutatud see tasakaal. Ja siin ma ei hakka nüüd peensustesse minema, mida oleks tarvis teha, aga üks oluline osa, mis minu arvates on kogu seda väikesaarte arenguid nagu takistav, on tegelikult see, et kunagi on võetud vastu püsiasustusega väikesaarte seadus, seal on ette nähtud 2004 juhtumisi, eks ole, seal on ette nähtud teatud eesmärgid, aga ma võin öelda küll, et täna need eesmärgid on mingit pidi ähmastunud ja kogu see arenguprotsess on ka ootiline. Seda peaks suunama rahandusministeerium, kindlasti on seal oma osa öelda majandusministeeriumil ja erinevatel ametitel. Aga kui me võtame Naissaare näiteks, mis ilmselt puudutab ka paljusid teisi väikesaari, siis Naissaare kõige suurem kinnisvara omanik on RMK, kes seal metsa teha ei saa ja kellel puudub igasugune huvi tegelikult investeerida sinna ja ka huvi saare tuleviku seisukohalt. Kui me võtame nüüd ülejäänud, näiteks politsei piirivalve, kellel on seal suur radar, siis tema olitseb ja mõtleb ainult sellest, kuidas see radar toimiks. Selle asemel, et vaadata nagu saare huvides tervikuna, eks ole, et mida tegelikult saar vajab. Et kui me võtame nüüd Naissaare, siis Naissaarel täna elektrivarustust, võrgu elektrivarustust tegelikult see meil puudub. Iga majapidamine ja iga ettevõtja toodab oma elektri ise. Aga eks see ilmselt on siin lähituleviku küsimus, kus see vajaks nagu sentraalset lahendust ja vajaks sellist nutikat lahendust, et lahendada ära tervikuna Naissaare elektriprobleem, et mitte niimoodi, et politsei ja piirivalve amet teeb ühes nurgas oma diiselgeneraatoritega enda jaoks elektrit saarteliinid, vaatab, et tema sadam töötaks oma generaatori peal ja nii edasi. Et see kindlasti ei ole jätkusuutlik ja kindlasti me oleme huvitatud sellest, et välja töötada niisugune terviklik süsteem. Ja see puudutab kogu seda tegelikult seda infrastruktuuri arengut. Et küll on meil need toetusmeetmed, mis räägivad konkreetselt, et kuidas see üks konkreetne püsielanik saaks just jumala eest seal mingisuguse hüve võrra rikkamaks. Aga see on selline koht, kus tegelikult tuleks vaadata natukene suuremat pilti ja ilmselt siin on nii kohalikel omavalitsusel kui ka saartel võimalus tegelikult kõigepealt seda probleemit jaavitada ja siis üritada ikkagi need erinevad ministeriumid ja ametkonnad ühe laua taha saada selgitamaks ära, millised need tegelikult saarte vajadused on. Aga muidu me oleme selles mõttes optimistlikud, et meil on sadam korras, väga heas korras ja sadama arengu perspektiivid on suurepärased. Rääkides nüüd turismist, siis me näeme lisaks loodusturismile väga olulist osa sellise militaar poole tutvustamisel elanikega. Elik, et Naissaarel on väga palju erinevaid militaarrajatisi, mida saaks eksponeerida. Ja samuti raudtee, et ilmselt ma arvan, et me oleme üks paremini raudteega kaetud saartest võib-olla siin Balti regioonis kindlasti. Et plaan on ka avada uusi raudteliine. Tänaseks on taastatud cirka 3 kilometri pikkune liin, kus saab turiste vedada, aga plaan on, et selle raudteega sõita siis sadamast juba põhjatippu. Ja ühtlasi siis haarata sellel teekonnal nii loodust, kus siis vahepeal inimesed saavad tutvuda
saare looduse ja kuulata seal vastavaid loenguid ja ühtlasi viiakse nad siis põhjatippu, kus nad siis saavad tutvuda militaarajalooga ja militaarrajatistega. Ja selleks oleme suutnud huvi äratada Meremuuseumis, kes on alustanud selle projektiga Naissaarel, uurib võimalusi praegu ja loodame, et see koostöö ka areneb. Et lühidalt, jah, kogukond on optimistlik. Ja ütleme nii, et oleme oma arengukavas tegelikult analüüsinud päris põhjalikult neid aspekte, mis te siin ka aegna puhul olite teinud ja arvestanud niisuguste riskidega tõepoolest, et jumala eest me ei tahaks, et Naissaarest saaks mingi safarisaar. Kindlasti me ei tahaks, et Naissaarest saaks tükeldatud saar, kus teatud rikkad firmad, kinnisvaraomanikud ostaksid saare kokku ja teeksid sellest omanäolised. Et meie arengukava niisugune telgioon on ikkagi see, et igati soodustada sellise hargmaise kogukonna teket ja läbi selle siis pakkuda siis ka turistidele ja saare külalistele kõike neid teenuseid ja neid vaatamisväärsusi, sest noh, mis seal salata, eks ka Naissaar on pärl, küll võib-olla natukene rohkem avastatud kui Taegra, kuid ütleme, et avastumise ruum jääb seal ikka üle ja on veel. Et võib-olla esialgu kõik, et kui kellelgi on küsimus, hea millega vastan. Jaa, väga hea, väga hea. Vist on veel ka jälle. Nii, kohe väga koob. Jah, et selles mõttes need teemad ju, mis Naissaare puhul üles tõstatasid, ju väga paljuski peegeldavad seda, mis väga paljude teiste saarte puhul on ka asjakohased. Ma tahtsin täpsustada, et selle nii-öelda arengukava, eks ju, kuidas see nägemus on, et kas arengukava, eks ju, see on ikkagi, kui oluline dokument see on ja kas peaks olema Väikesaarel arengukava, see on natuke ühtib selle minu üleskutsega, kus ma nagu arvasin, et see oleks oluline ja väga peaks olema sisuline dokument, et kuidas teie oma kogemus sealt vaadatuna on, et kuidas te selle dokumendi olemasolusse või mitte olemasolusse suhtute? Tähendab, me peame seda ikka ülioluliseks dokumendiks ja tegelikult veel see tõttu, et sõna otseses mõttes meie arengukava autoriteks oli kogukond. Et elik selle arengukava koostamisel oli kogukond väga tihedalt kaasatud sellesse, kes erinevate aspektide kokku kirjutamisel. Ütleme, et kogu selle arengukava välja töötamisel toimus kuskil kas 7 või 8 sellist kogukonna koosolekut, kus arengukava oli arutuse all ja ta ei olnud mitte niimoodi, et keegi kandis ette ja teised kuulasid, vaid tegelikult see sündis läbi tõsiste vaidluste. Ja mis nagu ülioluline on selle arengukava üheks osaks, peaks olema siis selline tegevuskava, kus on enam vähem ette nähtud lähema 5 aasta või 10 aasta või siis noh, ütleme, et pikemaks on suhteliselt keeruline ette planeerida, aga ka kaugemad perspektiivid numbrilises tähenduses. Ja me väga igatseme näiteks seda, et Viimsi valla eelarves need meie tegevuskava read ka ühte või teistpidi võiksid peegeldada. Et tegelikult oleks palju lihtsam saare arengud nagu korraldada ja sellele kaasa rääkida, kui me oskaksime ette näha, millised on meie finantsvahendid järgnevatel eelarveaastatel. Väga hea, jah, et tegelikult võib olla tõesti see Naissaare protsess selle arengukava kokkupanemiseks. Selle peaks võib-olla võimaluse omakorda veel dokumenteerima ja näitama, sest te tegite selle minu arvates, noh, võib-olla mõnikord on hea, kui on juba abistav projekt, aga teisest küljest võib-olla isegi see tulemus on parem, kui see asi tehakse ise ja väga sisuliselt. Nii et ma arvan, et see teie näide, kuidas arengukava kokku pandi, on eriti nii-öelda väärt heaks näiteks ka teistele võib-olla kunagi tutustamiseks. Vaata, tohi Harri korra, Aigar, olen, et ma olen suhtu selle esmase ettekande poole tagasi, et sa väga hästi tõid välja ühe asja, et arengukava arengukavaks, aga tegelikult on see, et mida see arengukava endasse sisaldab ja kuidas see tehtud on, et kui sa võtad Ennar Väikesaar ja kõigil on copy-paste üks, et bürokraat on lihtsalt teinud oma tööülesande täitmiseks ja bürokraati edendamiseks ühe dokumendi. Et punkt üks, et arengukava ja igal juhul peavad olema mingid sihid paigas. See peab vastama tegelikul olukorda ja peegeldama seda sihti, kuhu me liikuda tahame.
Et see on nagu väga oluline, et selline arengudokument võiks olla, kus oleks nagu eesmärgid ja mille poole liikuda, et ta ei ole lihtsalt arengukava vormi täitmise pärast, vaid ta oleks arengukava, mida nagu järgitakse ja mis on nagu kindlasti ka nagu siin ennem kõlas, et saare kohalike elanike ja ettevõtjatega nagu siis kõik need kokku lepitud see arengukavas kajastatu. Ja teisalt ütleme nii, et kesklinna puhul, et kesklinn kui selline, et me oleme nagu unikaalses seisus selle koha pealt, et me oleme nagu on erinevad teemaplaneeringud, mis küll aegne saarte puuduta, on erinevad detailplaneeringud küll suuremate ja väiksemate alade, aga see tähendab seda, et kesklinna üldplaneering on ka algatatud ja siis kuna aegne on veel kesklinn, et siis ka tuleb need arutelud ja seda, et ütleme, et aegne oma olemuses ja kõigis muus, millest ma ennem rääkisin, et loodetavasti saab ka aegne selles kesklinna üldplaneeringus käsitletud ja siis kõik võimalikud säätestatud, aga see ei välista või ei tähenda seda, et arengukava olemaks ei peaks. Aitäh! Väga hea, kas Toomas, sa tahtsid veel kommenteerida? Ja ma jätsin õhinaga märkimata. Loomulikult see kogukonna roll selle arengukava koostamisel oli väga oluline ja kandev, aga kindlasti me ei oleks suutnud saavutada sellist resultaati ilma vastavaid spetsialiste kaasamata ja meil oli toeks just linnarabori meeskond, kellele tegelikult väga suur tänu, kes hoidis meil seda fookust nagu õige koha peal ja kelle professionaalne abi oli ikka väga suureks toeks meile. Väga hea. Kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, siis me läheme selle sarnase teemaga edasi. Ma hea meelega annaksin siis sõna Prangli saarevanemale Terje Lilleoksale, kes võiks siis ka oma nägemuse sellest protsessist, aga nüüd Prangli näitel meile lühidalt esitada. Ole hea! Tere päevast kõigile! Kas ma olen kuulda? Jaa, on. Et Põhja-Eesti saartest nüüd edistab Pranglit see, et meil ei ole püsiasustus katkenud ka nõukogude ajal. Meil on kogu aeg elanud siin inimesed ja praegu siis on meil aastaringseid elanike. Ma nüüd kohe alustuseks ütlen, et püsielanik nagu seaduse järgi tähendab inimest, kes on sisse kirjutatud. Tegelikult püsielanik on ikkagi see, kes elab koha peal aastaringselt. Nii et ma ei teagi, kuidas ma siis ütlen, et kas kohapealsed inimesed ja registrijärgsed. Nii et registrijärgseid on meil üle 200 ja tegelike püsielanike, kes siin tõesti elavad, on kuskil eelmise kevade seisuga oli umbes 80, nii et ma arvan, et see seis on umbes praegu sama. Ja see teeb mõnes mõttes nii turismiarenduse kui kõik muud asjad lihtsamaks ja mõnes mõttes ka natukene keerulisemaks, sest sul on üks faktor juures, kellega sa pead väga tugevalt arvestama. Et kui ütleme Naissaarel ja Aegnal on püsiasustus katkenud, inimesi on seal suhteliselt vähe, siis meil on ikkagi väga korralik kogukond. Meil on need kolm kaad olemas, millest Toomas rääkis, on nii kirik, kõrts kui kool. Koolis käib praegu 5 last, aga järgmine aasta on, jätab siis mitte nüüd see sügis, aga järgmine sügis on tulemas veel 3 juurde. Nii et loodetavasti siis, kui need hakkavad lõpetama, on meil neid pisikesi jälle ka juurde siginenud, et kes saavad kooli minna. Sest minu arust on ikkagi jätkusuutliku saare esimene asi on see, et sul on noori, sul on lapsi, et see ei ole ainult suvitus või läbusaar ja et see ei ole ainult pensionäride saar, vaid et sul on ikkagi järeltulev põlvkond, kes siin elab. Nad tõenäoliselt käivad mingi aeg ära, aga nad tõenäoliselt tulevad ühel hetkel tagasi. Nii, rääkides siis, mis meil on ja mis meil ei ole. Meil on olemas peaaegu kõik eluks vajalik, rohkem kui keskmises maakülas. Meil on kool, kirik, pood, postkontor, raamatukogu, sadam, laevaühendus ja meil on väga hea elekter. Ma peaks ütlema võrreldes, kui kuulata mingite tormide ajal, kuidas on elektrikatkestused siin seal ja kolmandas kohas, meil on haru harva, kui meil on pool ära. Tormidega seda enamasti ei juhtu. Elektrivarustust parandamine on nüüd ka toimunud, nii et praegu on meil siis toodud lisageneraator. Muidugi meie siht oleks ka saada selliseks rohkem natukene rohelisemaks, võib-olla nagu Ruhnu on, kes suudab siis oma saare energiavajaduse katta siis oma väikesepaneeli ühe tuulegeneraatori ja siis üks tagavarageneraator. Aga noh, see on nüüd praegu selline asi, mille poole peaks
tulevikus vaatama, et see nüüd kohe täna homme kindlasti ei juhtu. Siis vanuseliselt on meid niimoodi, et üle 60-aastaseid elab koha peal 33 inimest, lugesin just eelmine nädal üle, et ülejäänud on siis nooremad. Turism on tava aastatel olnud sedasi eelmise aasta andmed, ma isegi nüüd ei tea, palju laevaga on tulnud, aga umbes ka 25 000 inimese jagu on tulnud liinilaevaga. Lisaks on meil siis ka huvisadam ja üleeelmine aasta peatus seal siis 2800 alust külastas Pranglit. Et no, osad olid siis suvitajad, kellel on siin omal mingisugused maavaldused, aga hästi palju tuleb meile turiste Soomest. Ja see on nüüd nagu üks asi, mis turismi seisukohalt on minu meelest Prangli silmas pidades just selline asi, mille peale tuleb rõhku panna, kuna meil laev on küll nüüd aasta arvu järgi üsna uus, aga tegelikult meie vajadusi ei rahulda. Võtame näiteks sellised lihtsad asjad nagu Sibipütt, kuna meil on kanalisatsioon välja ehitatud ainult saare keskosas, suurem osa majapidamisi on ikkagi nii, et kas kaevad kempsu teise kohta. Uuematel majadel on tehtud küll septikud, aga kuna Pranglis puudub purgimiskoht, siis ongi natukene selline, et viime oma sõnniku mandri peale. Et neil käib siis paar kord aastas Sibipütt, kes siis tõmbab kempsud ja nii öelda need septikud tühjaks, aga sellega on jälle see probleem, et ta ei mahu igale poole, ta ei pääse igale poole ja sellist autot, mis meile laeva peale mahub, et see laeva pea just laeva kande võimega seoses ei saada ka ennast täis võtta. Et see on üks igavene tsirkus, et see nii öelda hea ja parem kraam siit koha pealt minema saada. Et see on nüüd üks asi, mida kindlasti tuleb tähelepanu pöörata, kui nüüd on kavas siin ka hakata üldplaneeringut muutma ja ehitusi tegevust arendama, et kuidas on lahendatud see kanalisatsiooni probleem. Teine asi, millega meil ei ole väga okei, on vesi. Vett on meil ikkagi suve keskel vähe, meil on kolm puur kaevu, ütleme, kus on siis nii-öelda see vana asustus. Seal on iga hoovi peal olemas vanad salvkaevud ja ütleme, kastmise ja pesuvee saab sealt, aga just need uusarenduspiirkonnad, mis sõltuvad ainult rassiveest, tihti peale siis pannakse, kui tullakse, lastakse omal tünni saunat täis ja siis ongi põhimõtteliselt reede õhtus pühapäeva õhtuni ei maksa eriti loota, et sa saad pesu pesta ja muidugi ka see veekvaliteet on väga kõikuv. Mis meil on veel turismi arvestades olemas, on üsna hästi on viidastatud. Suuremate vaatamisväärsuste juures on prügikastid ja pingid ja kiriku ja Eesti ranna juures on meil ka kemsud ja Möldi superrannas on samuti selline välikems, et ei pea päris põõsasse minema. Aga mida meil ei ole, on telkimiskohad ja lõkkeplatsid. Ja samuti sellised ilused infotahvlid vaatamisväärsuste juures. Ja kuna nagu meil on hästi suur osa saarest on hoiuala, maastikukaitseala, siis sama asi, et 25 000 inimest siia õnneks niimoodi laiali enamasti ei lasta. Suurem osa käib gruppidena, mis tähendab, et need siis viiakse kas autoeskursioonidega või kiidi järelvalve all. Et probleem ongi suvel see, kui tulevad need nii-öelda üksikud uitajad, kes hakkavad lõket tegema ja telkima suvalistes kohtades. Kui veel juhtub olema selline hästi kuiv suvi nagu oli üleeelmine aasta, siis on ikka täitsa kuri karjas ja täitsa selline tunne on, et suvel peaks tegelikult Pranglis ikkagi olema, tuleb luua ikkagi ka saarevahi amet, kes just peaks silma peal, siis nende inimeste liikumisel, kes ei ole nii-öelda ära organiseeritud turismitalude poolt. Et kuigi meil see arv on suur, on tegelikult, nad ei ole niimoodi järelvalveta sul metsa all, et nad ei viska sul prügi maha, nad ei tee enamasti igal pool lõket, et selles mõttes on nagu hästi. Ja teine asi muidugi, et miks tasub tähelepanu pöörata just eriti oma alustega tulijatele, et laevadega käijad ja väike laevadega käijad on minu mõelest täiesti siuk oma, et punt, nad on hästi lahedad, nad on maksujõulised, nad on siuksed haritud ja vahvad inimesed ja nad ei koorma seda saart, ütleme, nad ei koorma ka meie seda laeva, sest et üks põhjus, mis on nagu kohalike halb suhtumine või selline, natuke turris olek ikkagi, et on laev suvel kogu aeg täis. Kogu aeg on piletid välja müüdud, kogu aeg on puupüsti laevad täis, et sul pole õieti nagu kuskil olla ega asju panna. Et selles suhtes tasub minu meelest rõhuda
just selle huvi kujundab siis oma alustega inimeste tulemise peale. Ja no nüüd on siis kavas ka Kelnase sadama laiendamine, et loodetavasti 5 aasta pärast on meil siis ka võimalik rohkem huvialuseid vastu võtta. Praegu see arv on ikkagi väike ja ta on ajale täiesti jalgu jäänud. Nii, ja mis siis ma siin veel rääkida tahtsin? Meie tegime oma arengukava, nüüd eelmise aasta lõpuks sai valmis. Ja see üldiselt see lähtekohad on üsna seda moodi nagu teie selles soovituses oli, et ma pean ütlema, et see on päris hästi välja tulnud ja seda tehti hästi niimoodi toredasti, et ma ei saagi praegu, mul ei tule selle konsultatsioonifirma nimi meelde, Viimsi valla poolt palgatud, aga nad käisid siin koha peal ja kaardistasid täpselt samamoodi, et mis meil on, mis on meie väärtused, mis on meie nõrkused, mida me tahame saada ja kuidas me tahame sinna jõuda. Nii et ma pean ütlema, et kuigi nüüd korona pärast jäi paar kohtumist ära, mis olid veel planeeritud saarele kevadel, siis kokkuvõttes võib selle arengukavaga täiesti rahul olla. Et ikkagi oluline põhiline asi on väike saare juures tasakaal ja eriti nende saarte juures, mis on Tallinna lähedal. Et sa pead nagu säilitama oma näo, sa pead säilitama oma kultuuri ja sa pead säilitama oma looduse. Ja võtma neid teisi asju niimoodi, et sa oled võimeline ära elama, aga et ei tohi nagu minna ühegi asjaga lolliks, et peab olema kõiki asju tasakaalus arvestama, et sa ei saa ehitada saart suvaliselt suvilaid täis, sa ei saa tassida siia umbes 1000 turiste, et kõik peab olema tasakaalus, sest et vastasel korral kaob ära see, mille pärast siia saare peal üldse tullakse. Et kui sul siin on ainult nagu rannad on täis ehitatud, mereäär on kinni, no mida sa siia tuled, et ei olegi nagu erilist mõtet. Ja siis meil on muidugi väga tore on see, et on koostöö Eesti saarte kogus. Väike saared hästi palju saavad oma kogemusi nii häid kui halbu seal kaudu jagada, õppida ka teiste vigadest, et ei pea kõiki vigu tingimata ise ära tegema. Ja see on minu meelest hästi, hästi tore väljund, et mis on nagu hästi palju abi annud meile ka. Ja muidugi, mis nüüd nagu suuremas pildis öelda, et see väikesaarte programmi toetusmeetmete nimekirja tuleb üldiselt laiendada ja muuta. Seda me eelmine enne nädal just arutasime ka Eesti saarte kogus. Need on minu mõelest pandud 10 aastat tagasi paika ja paljud asjad, mis tegelikult vajaksid tegemist, neid ei saa teha, kuna nad ei ole seal nimekirjas. Et rääkides veel meie arengukavas, siis meil on ka üsna niimoodi numbriliselt tegevusplaan, mis aastal, mis asjad peavad tehtud olema, kus selleks on planeeritud raha saada, palju on selle asja üldkaudu maksumus, et ta ei ole ainult selline ilus udujut, et kõik peab olema väga ilus ja tasakaalus, vaid on ka ikkagi täiesti konkreetne numbriline ja ajaline tegevuskava ja üldiselt on kavas, et korra aastas peaks selle tegevuskava üle vaatama, panema plusse miinuseid, vajadusel natukene tegema muutusi. Nii et see on praegu minu poolt kõik. Väga hea põhjaliku ülevaate eest ja ma kohe küsin, siin oli Keiti Kljavin oli eelnevalt käe üles tõstnud. Kas on äkki mingi küsimus, mida praegu kohe võib küsida? Ma tahtsin lihtsalt tere minu poolt Keiti Eesti Kunstiakadeemiast ja Linnalaborist. Ma tahtsin lihtsalt pöörata tähelepanu, et see tööversioon, mis on endiselt veel Viimsi vallavalitsusel, mis me koos kogukonnaga koostasime, Naissaare arengukava siis ja ma panin selle linki siia chatti, et kui kellelgi on huvi sellega tutvuda, siis see on seal olemas. Väga hea ja et see on minu mulle ka väga meeldis selline uuenduslik viis, kuidas siis nii-öelda koostöös kohaliku kogukonnaga teemasid läbi võtta. Mul selles mõttes teie metoodika väga meeldis, et kõik soovitan kõigil ka tutvuda, kuidas siis jah, kuidas see protsess teil käis. Aga kuna meil on vähe aega, siis ma hea meelega küsiks nüüd värskelt valitud aegna saarevanalt Raul, kas sul on midagi eelneva kõnelejatele juurde lisada aegna perspektiivist? Äkki sa oskad ka paari sõnaga öelda, et mis võiks see koostööpunkt siin olla, et kas siin on võimalus koostööd nende kolme saare vahel ka teha ja mis osas? Ja tere. Kas ma olen kuuldav? Olen küll, jah. Mina olen siis Raul Rink, aegna
Aegna saarevanema ülesanded täidan nüüd umbes veidi rohkem kui kuu aega. Ja tähendab, mis mul lisada oleks, et jah, see mis huvitav oli kuulata neid asju ja ma arvan, et ma illasti ei hakka üle kordama, mida siin juba Monika ja Aigar rääkisid sellest need programmitegevustest ja viimastest arendustest ja ehitustest Aegnal, et ma arvan, see teema on piisavalt käsitletud. Aga võibolla ma võrdlus momendina nüüd Aegna ja Naissaare ja Prangli osas, kuna ma mingil määral tunnen nii Naissaare kui Aegna elu ka juba varasematest aastatest. Olen mõlemal saarel käinud ja seal mingisuguseid tegevusi teinud ja kokku puutunud eelkõige läbi Viimsi valla, siis ma ütleks võibolla, et see hetke seis on selline, et kui näiteks Aegnal ja või tähendab Pranglil ja Naissaarel, mis kuuluvad siis Viimsi valla haldusalasse on nii-öelda kohalikul omavalitsusel üsna hea selles mõttes aru saam ja ettekujutus, et mis need saared on ja mis seal nagu toimub ja mis need probleemid on ja võibolla ka kuidas need lahendada, siis see eelkõige tulenebki sellest, et seal nende asjadega on tegeldud päris palju aastaid. Siis näiteks Tallinna linna puhul on ikkagi praegust see saare nii-öelda selle nii-öelda kogukonna ja saare elanike nagu tegevuse ja see pilt on tegelikult üsna, kuidas öelda, ütleme niimoodi, et ta on nagu kujunemisjärgus praegu Tallinna linnas. See tuleb arvestada muidugi seda, et Tallinna linn ikka omavalitsusena on väga suur, et Eesti suuri omavalitsus ja Aegna saar on väga väike, et meil on täna 15 registrijärgset elaniku. Et ilmselt mingisugune aeg läheb selleks ikkagi ära, et me linna siis nii-öelda omavalitsus siis kesklinna osa, eks ole, ja siis iga erinevad linna ametid, kes kõik mingist otsast selle saare eluga kuidagi puutumust omavad, et nendes ikkagi see arusaamine tekitada, et peale selle, et Aegna on selline tore ja kena loodusturismi sihtkoht, et seal ikkagi ka inimesed elavad ja võibolla tegelikult tahaks isegi rohkem inimesi seal elada. Et selleks tuleb ikkagi midagi teha. Päris niisama see saare taas asustamine ei toimu, et kuna teatavasti tõesti ja Naissaar ja Aegna on sellised saared siis, kus asustus on möödunud sajandi alguses ikkagi katkenud. Praktiliselt täielikult. Aga mis nüüd puutub koostöösse, et just nimelt selles plaanis, mida siin on käsitletud eelkõige turism ja turundus, siis ma usun, et võibolla see kõige, millegi pärast tuli selline mõte pähe seda juttu kuulates, et võibolla see üks asi, millele nagu peaks tähelepanu pöörama ja mille üle võiks nagu mõelda, on see, et kuigi need väikesaared on mingis mõttes kõik sarnased, see on neil siiski ikkagi igal ühel mingisugune oma eripära, mingi kultuuriline, ajalooline, militaarne või mida siis iganes, midagi muud. Et igal ühel tuleks ikkagi leida see oma niss või vähemalt siis ütleme see oma turundus selline omapära, et mida, millele nii-öelda rõhudes seda turundust efektiivselt teha ja samas ka teistest eristuda. Et võibolla see oleks see koht, kus tuleks äkki koos midagi mõelda ja võibolla siis selle mõtlemisprotsessi tulemusena midagi mingi omandaga mingisugust väljundit, mis oleks praktikas kasutatav. Võibolla need on sellised esmased ja niuksed üldised mõtted. Ma saan aru, et me oleme siin ajakavast juba tugevalt välja sõitnud, et ma pikemalt sel
sellepärast ei hakkaks praegu rääkima, et annan siis sõna järgmistele. Ja Toomas, ta on tõstnud käed kommentaariks. Ja see puudutab nüüd eeskätt seda koostööd. Ma arvan, et seda koostöö on igati vajalik. Võtame täna kas või sellise näite, et tegelikult me natukene võib-olla aeglased ei teagi, et me natukene neid kasutame, sest me suutsime Tele2 selgeks teha, et nad võiks ühe telemasti ühe võimsema mooduli panna, et meie side nagu paraneks. Et kindlasti niisuguseid koostepunkte on see siis laevaühendus või mis iganes saarte vahel on, aga mida ma eriti oluliseks pean, on tõepoolest see, et kui me nüüd välja töötame mingisuguseid lahendusi, on see siis see unikaalne energia jaotus ja energia tootmine kuni vesiniku salvestamisine välja, mis iganes, et kindlasti, et saared nagu selles kontekstis vahetaksid informatsiooni ja teeksid võimalikult palju koostööd alates nii transportist ja lõpetades selliste lahenduste välja tootmisine, kas see on virtuaalne lahendus turismi jaoks, mis iganes, aga igati mõistlik. Plus siis veel see, et me oleme ammu otsinud endale Soomes neisust sõsarsaart, et Helsing lähedal peaks olema selline miessaari, aga me ei ole kahjuks kaugemale jõudnud, nii et ka kõik need kogemused, mis puudutavad koostööd erinevate, näiteks Soome saartega nii edasi, et ka see kogemus oleks alati mõistlik ja kindlasti selle oleks nagu abi. Suur tänu! See on tõsi nii eriti, mis puudutab energiatootmist, et siin on kindlasti neid lahendusi, mille väljatöötumisel oleks mõistlik vaadata nagu saari tervikuna või ütleme mastaavi efektina, eks ju neid näiteid tuues, kui investeeringud on suured, aga ja siin ka on võimalik kindlasti riikliku toetust, eks ju kaasata. Aga ma annan sõna veel, Arkadi Tammik on käsi püsti, et äkki, jah, ole hea. Tere, ma olen tõesti Arkadi Tammik, aga mina olen sellise saare pealt nagu Vormsilt. Ja mul on väga huvitav teiega siin olla ja kuulata. Aga üks küsimus, mis on täna korduvalt läbi jooksnud ja minu küsimus on tegelikult nii saarevanematele kui ka teistele, kes siin asjasse puutuvad. Et koos kõike väike saari meid ühendab see, et koos külalistega saabub saartele prügi. Külalised lähevad ära, prügi jääb saartele. Minu küsimus on siis selline, et kas on külastajatele mingi prügimaks või turismimaks? Ja kui on, siis et kuidas on see lahendatud või plaanitakse lahendada? Raul, sul oli käsi püsti võib-olla eelmise kommentaari osas, aga äkki oskad siin ka kommenteerida, kuidas Naissaarel see asi on? Võite Naissaarel vaid Aegnal? No Aegnal maksu ei ole, aga ma tean, et Naissaarel on minu teada külastusmaks, mida siis sadama pidaja võtab, kuidas seda täpselt kasutatakse, seda ma ei oska öelda, Viimsi vald ilmselt oskab seda kommenteerida, aga ma mäletan, et kui see asi nagu päevakorras oli siin mis see oli siis, kui see sadama hoonestusõigus läks saarte liinidele, et siis oli seal lepingus mingid punktid sees arutada, minus see oli ikkagi üks selles mõttes selle maksu kehtestamise nii-öelda mõte ja eesmärk oligi ikkagi just nimelt see prügi käitlemise kulude kompenseerimine ja muud kommunaalkulud ka, et kui ma õieti mäletan. Aga mis ma tahtsin öelda, kui kuulsin Toomasele nii-öelda, et tegelikult selgelt, et igal saarel on tegelikult täna üks selline võib-olla ka mitte üks, aga mingi väga, väga oluline nii-öelda tegevus, oluline teema, et kui Naissaarel on see näiteks nüüd elektrifitseerimine või siis elektrisüsteemi või siis süsteemide nii-öelda välja arendamine, siis Aegnal on see kindlasti tegelikult sadama puudumine. Et mul on praegu siin ees 1917. aastast pärinev Aegna sadama projekt, mis näeb välja üsna sarnale sellele projektile või eskiisile, mille tegi Rambol 2011. aastal. Me teame, et midagi sellist Aegnal täna ei ole. Igal saarel on kindlasti mingisugune üks selline teema, mis on siis selle saare jaoks kõige olulisem. Ja ma arvan, et kui rääkida arengukavadest, millest siin juttu oli, siis ilmselt need arengukavad ikkagi peaksid olema sellised, et
nad keskenduvad eelkõige nendele kõige suurematele asjadele, mis siit parasjagu igal saarel on. Ja siis vastavalt sellele, kui me saame näiteks nagu aegmel selle sadama arenduse nii-öelda liikuma mingil kujul, et siis see on selge, et see veab tegelikult endaga kaasa, aga paljud teised teemad, paljud asjad lahenevad. Loomulikult tuleb ka palju probleem võib-olla juurde, neid tuleb ette näha, aga see nii-öelda arengukava peaks ikkagi lähtuma just nendest olemasolevatest kõige suurematest kitsaskohtadest ja siis välja pakkuma mingisugust konkreetset ajakava nende lahendamiseks. Selge, aga Merile, enne kui ma sulle korra sõna annan, äkki Toomas, saad kommenteerida seda maksuteemat ja veel, mis siin küsimused üle olid. Ja mis puudutab nüüd seda konkreetselt prügi ja seda maksuteemat, siis tõepoolest naissel on kehtestatud turismimaks, see on 2 euri ja seda korjatakse. Aga ma arvan, et me oleme mõelnud natukene nagu teistpidi, et üks on kohalike prügi ja selle käitlemine. Ja teine on siis see turistide osa. Ja turistide osas me oleme saavutanud siiski selliseid päris häid kokkuleppeid, näiteks laevafirmaga Sunlines, et turistidele selgitatakse juba laeval, et kallid sõbrad, võtke prügi kaasa, ärge jätkegi prügi saarele. Ja mida aasta edasi, seda paremini see süsteem toimib ja ma arvan, et tegelikult see oleks igati mõistlik. Mis ei välista muidugi seda, et igal saarel peaks olema kaasaegne prügi sorteerimise jaam, mis kõik need vajadused nagu ära rahuldab. Et selles mõttes, ütleme nii, et naissar selles mõttes peaks nagu häbenema, sest meil ta on ikka väga nigelul tasemel täna. Aga kes naissaarest rohkem tahab teada saada, see võiks külastada naissaare kodulehte, see sai meile äsja valmis naissaar.ee. Me tahtsime selle projekti raames riigilt tuge saada, et see oleks nagu selline püskiraames, et see oleks nagu selline ühendav, kogukonda ühendav ja väljaspoole suunatud, aga leiti, et see ei ole kindlasti see prioriteet, mille jaoks raha küsida. Tegime oma kuludega, arvame, et tuli päris hästi välja. Aga hea, Merilin, lühidalt, sa tahtsid midagi öelda? Jaa, ma väga lühidalt kommenteerin, et ma olen selline projektiinimene, et mul on varasemalt tuli praegu kuklas meelde, oli üks väga edukas ja tore projekt 30 miili, mille üheks pooleks oli ka Viimsi vald, kus mille kau siis Kelnase sadamat arendati, et see on Euroopas saadi ka raha, et siis erinevaid sadamaid siin Tallinna Meremuuseumis ja Kelnase sadamat Viimsis sai sadamateenuseid korrastada, mis ühtlasi siis nii-öelda andsid võimaluse kohalikele teenuseosutajatele hoopis alternatiivseid teenuseid osutada nendele, kes väikelaevadega saabuvad. Ehk seal olid siis pesu pesemisest kuni millen iganes, et pakuti sooja sööki, aga seda see on väga huvitavat materjali on selle 30 miili projekti raames välja töötatud, et ma täitsa soovitan teil selle projekti materjalidega tutvuda, et kuidas siis ja ühtlasi seal on võimalik ka siis nende teiste Soome saartega ühendust võtta, kes selles projektis on olnud, sest nemad on midagi sellist juba nii-öelda läbi teinud. Ma võin korra jagada oma seda ekraani, et millised need olid need sadamad. Nii, kas te näete praegu minu ekraani? Jaa. Et siin on siis näha seda, et milliseid sadamaid arendati selle projekti raames. Et võite võtta nende projektis osale, et ka samuti ühendust, et ma arvan, et neil on head nõu kindlasti pakkuda ja kui panna Googlisse sisse 30 miili projekt, siis leiab väga toredat materjali, kuidas ja milliseid sadama teenuseid nad osutama hakkasid.
Ja mul vist rohkem ei olegi, aga võib-olla see on lihtsalt suund sellele, et ka need sadama arendused tehti tegelikult Euroopa Liidu rahadega, et taolist arendusraha tuleb ikkagi hästi tihti vaadata ka väljas poolt, et ma arvan, et see on ainult hea mõte. Väga hea, Aigar, hästi lühidalt. Ja aitäh, ei ma sain juba enam-vähem mõttes selgust, et Vormsi kolleegil oli küsimus, et ta ilmselt mõtles seda, kuidas turistide poolt puhkekohtadesse jäetud prügi käidelda ja kes need kulud kannab, et korraldatud jäätmevedu ja majapidamised maksavad, eks on nii? Täpselt niimoodi. Ja noh, meil aegnal on ka, et kohalikud maksud tulevad maksukorralduses ja riiklikus seadusest ja kohalike maksude seadusest ja seda saab võtta volikogu, et noh, prügimaks, ehk siis tegelikult ta oleks turismimaks, mida Tallinnas on ka vanalinna puhul siin arendatud ja milleks teda siht otstarbeliselt kasutada, et meil nagu ei ole seda turismimaksu, mida prügi või siis infraparandamiseks turismikohtades saab kasutada, et ei ole, et omavalitsus peab need kulud ise sisse võtma. Aitäh! Ja no Tallinnal puhul on see lihtsam, et Taigna saar on nii väike, et seal noh, mõnevõrra need investeeringud või see nii-öelda prügi maale toomine, see praegu aetakse, eks ju, linna eelarvest. Aga jah, et neid näiteid erinevate maksudega on mitmeid ja ega siin paremad näidet on raske tuua. Ehk siis teatud külastusmaks on see, mis on ka laialdiselt rahvusvaheliselt kasutatud. Aga... Nüüd oleme me ajaga täitsa lõhki, aga mul oli väga hea meel, et selline diskussioon ikkagi tekkis informatsiooni vahetamine ja nüüd ma arvan, et on viimane aeg anda sõna ka siis Tallinna strateegiaskusele, et lühidalt anna ülevaade siis sellise turismiturunduse näitele, et Helen ole hea, et te siis nii-öelda huvitav kokkuvõtte vettekanne selles suhtes. Tere kõigile ja alustuseks aitäh minu poolt, et te mind sellisele seminarile kutsusite, et on olnud väga informatiivne ja põnev pealelõuna. Ma hea meelega jagaks oma slaide. Vaatame, kas mul see õnnestub ja siis räägiks edasi. Nii. Ma loodan, et te näete. On näha. Väga hästi. Siis ma lähen edasi oma jutuga, et prooviks siis kiirelt vaadata kahe poole pealt seda, et kõigepealt seda üks koostööd siis, et kõigepealt vaataks seda, et miks Visit Tallinna kui linna turundusorganisatsioon, turismiturundusorganisatsiooni jaoks on oluline teha koostööd väikesaartega Tallinna lähistel ja teiste Tallinna lähiümbruse sihtkohtade ja ettevõtjatega ja millised need ühised turundustegevused siis olla saavad juba konkreetselt selle suve plaanide näitel. Et mis need kokkupuutepunktid on siis, et miks see ühisturundus on oluline? Et esimene põhjus on muidugi väga pragmaatiline, et Tallinna lähisaared võivad kahtlemata olla üks põhjus, miks linnakülalised jäävad Tallinna kauemaks. Ja Tallinna kauemaks jäämine on ju meie jaoks väga oluline, et turismiosakonnaks peamisi eesmärke on suurendada Tallinnas ööbivate külastajate arvu. Ehk siis linna eesmärk ei ole mitte teha tööd selle nimel, et siia tuleks võimalikult palju külastajaid, vaid see, et külastajatest võimalikult suur hulk jääks Tallinna kauemaks kui üheks päevaks. Ja miks see on oluline? Ka see on ju väga lihtne. Mida kauem on inimene sihtkohas koha peal, seda enam tarbib ta erinevaid turismitooteid ja teenuseid ja see läbi ju tegelikult on võimalik kohalikel turismiettevõtjatel teenida rohkem tulu. Ehk siis kokkuvõtvalt saame mõelda seda, et mida rohkem me suudame väliskülastajat inspireerida, mida rohkem me jagame infot erinevate ja põnevate tegemiste kohta nii linna sees kui linna lähistel, seda suurem on tõenäosus, et Tallinna tulevad külastajad, kes jäävad siia kauemaks ja seda suurem on ka tõenäosus, et saartele jõuavad külalised, keda huvitab kas siis loodusturism, militaarpärand või kes tahavad lihtsalt näha sellist ehedat ja päris saare eluolu. Nüüd, et see jääks kõik nagu selliseks meie sooviks ja tahtmiseks ainult, siis tegelikult teiselt poolt tulevad siin vastu ka külastajate endi soovid ja vajadused. Et me näeme tegelikult, et Tallinna külastajate seas üha kasvab huvi looduses liikumise vastu.
2019. aastal viisime me läbi Tallinna väliskülastajate uuringu ja selle tulemuste põhjal me võime öelda, et 13% Tallinna väliskülastajatest siis oma Tallinna külastuse jooksul liikus ka linna looduses, et kas ta siis jalutas pargis, terviserajal, võib-olla isegi jõudis Pääsküla rappa. Ja nüüd 8% väliskülastajatest kinnitas, et nad tegelikult Tallinna reisi jooksul külastasid ka mõnda sihtkohta Tallinna lähedal. Ja see 8% ju isenesest võib tunduda selline väike number, aga kui me võtame arvesse seda, et 2019 külastas Tallinna 4,5 miljonit väliskülastajat, siis 8% sellest on 360 000 inimest, kes siis tegelikult tulid Tallinna ja otsustasid, et lisaks nii-öelda Tallinna piires liikumisele nad soovivad kindlasti ka tutvuda mõne kohaga, mis jääb Tallinna piiridest natuke välja. Ja muidugi eelmise aasta kohta me selliseid numbreid öelda ei saa ja ilmselt tuleb ka see aasta hoopis teissugune. Aga mida me näeme, on kindlasti see, et inimeste huvi aktiivsete tegevuste vastu, looduses liikumise vastu üha kasvab, et pandeemia on seda trendi kindlasti võimaldanud. Nüüd kui vaadata korra nii-öelda selle sihtkoha turunduse köögipoolel, et siis sihtkoha kommunikatsiooni mõttes on Visit Tallinn iga aasta võtnud endale sellised fookusteemad. Ja juba eelmise aasta lõpus me tegelikult leppisime oma tiimi siseselt kokku, et üheks selle aasta või selle suve teema fookuseks saab olema Merelinn Tallinn. Põhjusi on selleks mitu, et kõigepealt on Tallinna mereäär tormiliselt arendanud, et tekkinud ja sisuliselt uued kvartalid on ägedad promenaadid mereäärde ja vahetusse lähedusse jääb rida ägedaid muuseume ja traktsioone, ka häid söögikohti. Merega on seotud loodetavasti selle suve üks suurimaid sündmusi Tallinnas, juuli keskel toimub The Tall Ship Races. Ja teiselt poolt vaadates on meri, mereäärsus, ütleme, mereäärsed tegevused see, mille vastu praegusel hetkel väga palju huvi tuntakse turismiinfokeskusest. Tunnevad huvi nii kohalikud kui ka siis väliskülastajad, kes ikkagi loodavad veel kas sellel aastal, võib-olla ka järgmisel aastal Tallinna jõuda. Nii et kui meie ka siin aasta alguses võtsid ühendust Saari kolme väikesaart esindavad ettevõtjad ja uurisid vaikselt, et kas oleks mõeldav, et me paneme seljad kokku ja teeme midagi ühiselt ära selle nimel, et sellel aastal rohkem külastajaid ka väikesaartele jõuaks, siis tegelikult Visit Tallinna tiimi poolt tuli sellele ettepanekule kiire ja kindel jah vastus. Et Tallinna lähisaarte tutvustamine tundus meie jaoks olevat või sobituvad siis suurepäraselt sellisesse üldisesse mereteemasse. Et no nüüd kui konkreetsetest tegevustest rääkida, siis see on muidugi praegusel hetkel keeruline, et kuna me ei tea ju sedagi, mis siin paari nädala pärast toimuma hakkab, et nii on ka turundusplaane keeruline teha. Aga praegusel hetkel me siiski loodame, et me saame oma ühiste tegevustega alustada kusagil mai keskpaigas. Kui ei saa, eks siis elu näitab, et millal, mis hetkel siis see valmisolek peab olemas olema. Et me oleme oma kommunikatsiooni esimese hooga suunanud ikkagi tallinlastele ja eestimaalastele, aga me siiralt loodame, et millaski suve hakul hakkab siiski taastuma ka rahvusvaheline turism. Ja et vähemasti meil on võimalik oma kommunikatsiooni ja turundustegevusi suunata ka naaberriikide Soome Läti elanikele. Aga mis need konkreetsed tegevused on siis, mida meie nii-öelda sihtkoha turundusorganisatsioonina saame ära teha? Praegusel hetkel võiks öelda, et võib-olla selle turunduse ja kommunikatsiooni fundamendiks on tegelikult ju atraktiivne sisu. Ja nii ka meie oleme praegusel hetkel panemas kokku erinevaid sisuartikleid, mis lähevad üles Tallinna turismiveebile visittallinn.ee viies keeles, eesti, vene, soome, inglise ja saksa keeles. Ja vähemasti siis üks artikkel saab olema eraldi pühendatud saartele, kolmele saarele, et kus siis tuuakse välja need põhjused, miks just sellel suvel peaks aegnad naissaarte pranglid külastama. Ja samamoodi, ka siin juba oli ennem juttu sellest, et
et kommunikatsiooni mõttes on väga oluline ära öelda ka see, et mille poolest need saared teinesest erinevad, ehk siis ka meie loodame koostöös saarte esindajatega need erinevused võimalikult selgelt välja tuua, et ka inimeste jaoks, kes need artikli toevad, et see ei oleks päris nii, et, ah, et üks loodussaar kõik, et käin ühel ära, et siis ongi tehtud. Et pigem, et need sisuartiklid peavad inspireerima ja andma julgustust, et tegelikult kõik kolm saart väärivad oma ette külastust. Ja nüüd ütleme, et need artiklid lähevad ülesse veebile ja tegelikult ju sealt alles see sisuline turundustöö algab. Et nende peal on plaanis üles ehitada postitused sotsiaalmeedias, et Visit Tallinnal on päris suur jälgijaskond. Meil on erinevate sotsiaalmeediakanalite peale enam kui 160 000 jälgijat. On väga hästi töötavad ingliskeelsed kanalid Facebookis, Instagramis, LinkedInis, Twitteris, aga ka Pinterestis ja YouTubeis. Ja lisaks on meil olemas ka eestikeelne kanal Facebookis Avasta Tallinna ja venekeelne Facebooki kanal Visit Tallinn Poruski. Ja need on siis need kaks kanalit, mille abil meil on võimalik igapäevaselt inspireerida just kohaliku elaniku Eestimaalest ja jagada nendega ideid, et mida toredat ja põnevat on Tallinna ja linna lähiümbruses võimalik ette võtta. Ja sotsiaalmeediakanalite kaudu on siis meil võimalik kõige lihtsam üles ehitada väga täpselt sihitud reklaame Eestimaalastele ja ka loodetavasti siis piirida taha. Lisaks on praegu töös erinevad koostööprojektid mõjutajate foto- ja videograafidega. Ehk siis koostöös saare ettevõtjatega loodame me panna kokku põnevad programmid ja kutsuda siin juba suve hakkul, võib-olla kevade lõppupoole mai keskpaiga saarele mõned andekad ja suurema jälgijaskonnaga sotsiaalmeedias kohalikud foto- ja videograafid, et nad teeksid ja looksid rohkelt kaunist visuaalset sisu, et nad jagaksid seda sisu oma kanalites, inspireeriks nii oma jälgijaid ja teispidi soovime muidugi, et me saaksime seda sisu ka ise kasutada siis saarte turundamiseks. Ja siin suve edenedes on plaanis tegelikult veel ka mõned koostööprojektid kohalike blogijatega, kes on pühendunud rohkem kas perega reisimise teemale või looduses reisimise teemale. Ja eks siin neid koostööprojekte on veel nii Delfiga kui ka Puhkaja Eestis keskkonnaga sisu mõttes. Ja kõigele sellele lisandub ju tegelikult see, mida ettevõtjad ise teevad. Aga näiteks ta praegusel hetkel paraku tuleb tunnistada, et selleks kõige kriitilisemaks faktoriks on ikkagi see, et mis meil hakkab juhtuma pandeemiaga, kuidas haigus taandub, kuidas inimesed liikuma hakkavad, eks siis on ka näha, et kuidas need plaanid tegelikkuses realiseeruvad. See oleks minu poolt lühidalt kõik. Suur tänu ja kindlasti ma soovitus siis vähemasti kolmel saarel, kes siin Tallinna lähedal on, seda võimalust ära kasutada. Kuna me oleme teie aega juba kuritarvitunud piisavalt palju, siis ma rohkem võib-olla küsimusteks aega ei anna ja võimalust ei anna, aga ma tahaks kõiki veel kord tänada ja ma olen nüüd kõigil teil on vähemasti informatsioon on vahetatud, saarte, kes on saarel tegi ja need on teada, nii et ma loodan väga, et see omavaheline suhtlus ja koostöö jätkub ja selles osas ma siis sooviks teile veel kord jõudu ja jaksu ja tänud veel kord ja kõige paremat. Ma tõmbaksin siin siis vaikselt joone alla meie tänasele üritusele. Aitäh!